Kuulette veebiraadiot. Lihtsalt ja keerutamatta. Tere taas, kallid veebiraadiokuulajat. Saates osalevad eesti.com peatoimetaja Mihkel-Johannes Paimla. Tere kõigile. MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Maik Kalamus. ERE töörühma liige Harri Raudvere. ERE programmi töörühma liige ja MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Kertu Luisk. Tervitus. Nõmme Raadio tuntud ajakirjanik Andres Raid. Tere. Saates külas Sinise Äratuse endine esimees ja poliitik Ruuben Kaalep. Tere ka minu poolt. Ning moraalne kompass Elvis Brauer. Tervitus. Saadet juhin mina, Maarja Maripu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Selles saates avaldame vaid oma isiklikke mõtteid ja seisukohti. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Poliitnoor. Meie regioonis lähiajalust teame, kuidas on laps ja noori mõjutatud poliitiliselt korrektselt mõtlema. Olenevalt võimul olevale resiimile kohandatakse koolides ajalugu võimuritele sobivaks ja asutatakse erinevaid noorte liikumisi ja kogusid. Alustades Hitlerjugendist, oktoobrilapsest või pioneerist ja lõpetades reforminoore, sinise äratuse või kesknoorega. Kui resiimide valitsemisaeg toetati ühele ideoloogiale, siis tänapäeval iga parteiline organisatsioon arendab endale sobivat ideoloogiat, mida siis süvendatakse noortele, et nad teelt kõrvale ei kalduks ning oleksid truud oma põhimõtetele ja parteile. Kui suurt mõju omavad tänapäeva poliitnoorte organisatsioonid poliitmaastikult ning tervikuna ühiskonnas? Kas on õpitud ajaloost või jätkatakse noorte organisatsioonidega sama strateegiat, kuid vähe inimsõbralikuma ideoloogia vilelemisega? Kuidas kommenteerite? Ja olen siia saatesse kutsunud siis Sinise Äratuse endise juhi Ruuben Kaalepi, et kes oskab kohe otsaga lahti meil siin teha ja selgitada vähe noorte organisatsiooni siis olemust. Ja palun, Ruuben. Ja aitäh, et kõigepealt aitäh siia saatesse kutsumast. Ma kipun arvama, et kindlasti on neid, kes kirjutavad hiljem teie lehele vihaseid kommentaare, et miks te just tema kutsusite oma saatesse, ja kindlasti ka mulle võib tulla vihaseid kirju, et kuidas ma julgesin just sellesse saatesse minna. Aga ma arvan, et just sellepärast seda tulekski teha, et minule on väga oluline just sõnavabadus ja see, et ühiskonnas ja Eesti ühiskonnas eriti oleks siis erinevad ja mitmesugused arvamused ja seisukohad hästi esindatud. Ma ütlen kohe ära, et osadest saate külalistest ilmselt eristab mind väga fundamentaalselt see, et mina ei näe ühtegi positiivset võimalust Eesti ja Venema vahel heade suhete loomiseks või taastamiseks. Mina näen seda Vene imperialismi siis või seda või Venema riiki, kuni ta eksisteerib sellise impeeriumina ainult eksistentsiaalse ohune Eestile, mille vastu me peaksime ennast olema valmis alati kaitsma ja nii see on meie ajalos olnud. Aga ma arvan, et see ei olnud selle saate teema, kuigi ma hea meelega olen ka valmis nendel teemadel arutlema ja diskuteerima või vaidlema. Aga mis puudutas siis seda tõesti jah, saate küsimust, et võibolla palun vabandust saatejuhilt, et ma nii pikalt seda sisse juhatan. Aga siis Sinise Äratuse endise esimehena, nüüd kuulates just seda sissejuhatust, et kus siis Sinine Äratus oli ühes nimekirjas kas reforminoorte või kommunistlike noorte või mis iganes teiste ideoloogiliste organisatsioonidena, siis tahaksin sellise väga olulise erinevuse tuua kohe välja, et Sinine Äratus oli rahvuslike noorte sellise liikumise või organisatsioonina algusest peale loodud noorte enda poolt, mitte ülevalt alla, siis mitte erakonna juhtimisel või erakonna suunitlusel,
kuidagi selleks, et noortele siis kas mingit ideoloogiat või maailmavaadet peale suruda, vaid vastupidi, et selle lõid noored, kes olid juba oma iseseisvale mõtteviisiga jõudnud rahvusliku mõtteviisi rahvusliku maailmavaate juurde. Ja selleks, et siis oma vaateid kuidagi poliitiliselt väljendada, tehti strateegiline otsus, et tegutseti siis 12 aastat Eesti konservatiivse rahvaerakonna noorte koguna. Ja nüüd selle aasta juulikuus siis kolm kuud tagasi tegi Sinine Äratus esimese Eesti noorte koguna ajaloolise otsuse vahetada erakonda, kelle all siis tegutsetakse või kellele ollakse nii-öelda lojaalsed. Et kuna EKRE puhul siis tunti, et enam see erakond ei täida neid põhimõttelisi eesmärke, mille jaoks see erakond oli loodud. Ja minu mõelest sellega on ka Sinine Äratus tõestanud oma iseseisvust organisatsioonina, et see ei ole mitte selline noorte ajupesu organisatsioon, vaid pigem võiks olla eeskuju ka kõigile teistele noorte organisatsioonidele ja noorte kogudele, et tuleks lähtuda just sellest, mis on nende noorte maailmavaade, kes on selle organisatsiooni loonud, kes on selle kokku kutsunud ja siis sellest lähtuvalt otsida seda poliitilist väljundit, mitte seal siis tegutseda kellegi käpikuna või käepikendusena või sellise poliitilise nagu kasvulavana, kust uusi selliseid kloone toota, keda meil on poliitikas niigi palju, keda pole sinna rohkem vaja. Aga selliseid altpoolt ülespoole rohujuure tasandilt sündinud maailmavaatelisi noorte organisatsioone minu arvates võiks Eesti poliitikas rohkem olla. Et meenutame kas või EKRE ajaloos on Sinisel Äratusel olnud ikkagi ka väga suur mõju, et tegelikult ju ei oleks olnud neid vabariigi aastapäeva tõrvikurongke ikka ilma Sinise Äratuseta, ei oleks olnud suures osas sellist hästi positiivset ja võimsat rahvuslikku ja nooruslikku kuvandit, mida nüüdseks paraku selles erakond ongi järjest vähem jäänud. Et ma olen liiga pikalt võib-olla juba siin seletanud, aga sõnare edasi või olen valmis küsimustele vastama. Aitäh, Ruben. Sa mainisid seda tõrviku rongkäiku. Mulle nüüd on tulnud pikemalt aega infot sisse, et Sinisel Äratusel ja EKRE-l käib nüüd vaidlus, kellele kuulub siis tõrviku rongkäik. Kas see vaidlus on nagu päris või on see nii-öelda külajuttude tasandil? Ütleme nii, et kuna on tegemist käimasoleva vaidlusega, siis praegu ei ole veel õige aeg seda avalikult kommenteerida. Aga eks paratamatult tõrviku rongkäigu ajalugu teades, siis Sinine Äratus on ju selle algataja olnud ja seda ka ideeliselt juhtinud. Selge, aitäh. Annaks siit edasi Harri Raudvele. Palun. Tänan. Ja väga armas ja hästi huvitav oli Kaalepi sissejuhatus, et ta tunneb muret sellepärast, et võidakse kirjutada vihaseid kommentaare nii talle kui kellelegi teisele. No tähendab, me oleme nii paksu nahaga, et meid kommentaarid absoluutselt üldse ei liiguta ja no, inimesed peavad ju kuidagi välja elama, sellepärast, et eks nende kommentaaride kirjutajad ju lähtuvad ka, noh, nagu Kaalep ütleb, et emotsioonist ja arvamustest ja ka see, et seda ei saa ühiskonnas nagu taunida. Aga ütleme, et on väga paljud arvamused, mis on siis meie ühiskonnas seinast seina. No tahaksin tegelikult nagu püstitada just selle hüpoteesi, et kui meil on hästi palju arvamused, et kas need arvamused, mis ühiskonnas või mida me siis kiidame või mida me siis no, soosime, kas nad on propagandistlikult emotsionaalsed, mis on siis nagu ühiskonda sisse kultiveeritud nii ühe kui teise või kolmand ideoloogia poolt, mis täna siis tegelikult on. Või ta peaks olema ühiskonnas just poliitilisest aspektist lähtuvalt faktipõhiline maailma käsitlus.
sellepärast et väga palju need, kes deklareerivad, et mina ei tea seda, mina ei tea teistega, mina ei tea kolmandat, need ei tea tegelikult reaalsest elustega faktidest tegelikult mitte midagi. Ja elu on näidanud, et need on rohkem nagu sellised oma napa imetlejad. Ja ega nendega ei saagi ju mingisugusega diskussiooni langeda või laskuda, sellepärast, et nad ei tunnista mitte ühtegi teissugust seisukohta peale ise enda emotsionaalse dogma. Ja see on selline noh, nagu paratamatus. Aga mis puudutab nüüd näiteks ekreteks, et ma ei saa ühest asjast aru, et milliseid põhimõttelise seisukohti see ekre siis noh, nagu enam äkki ei täida. Et mis siis ekrega nüüd äkki juhtus, et enam ei täida? Kas Kari Ekrest neid seltsimehi, kes siis otsustasid lahkuda, tunnetasid äkki, et nende isiklikud ambitsioonid ei saa selles erakonnas noh, vääriliselt hinnatud ja nad näevad, kuidas ühiskonnas nad jäävad alla sellele ideoloogilisele noh, globalistlikule, liberaalsele ideoloogiale ja nad on parem nõus minema kompromissi müües maha, on nad tegelikult need samad rahvuslikud seisukohad, mida nad on ju tegelikult kogu aeg esindanud. Ja nüüd noh, kui nüüd mõjutada noori inimesi, kellel on tegelikult tõesti ütleme niimoodi väga suured puudujäägid sotsiaalsest kogemusest ja haridusest just nimelt, faktipõhilisest haridusest, siis on muidugi väga lihtne manipuleerida ja mängida tervete põlvkondadega ja see ei ole nüüd ainult kaugeltki ju Eesti küsimus või Eesti probleem. See on palju suurem ja palju laiem. Ja ütleme nüüd näiteks niimoodi, et ma olen näinud, millest koosnes näiteks noorsoorganisatsioon, pioneeriorganisatsioon, mida tehti, komsomoli organisatsioon omal ajal. Ja ma võiks ütelda, et nii palju positiivset kogemust lastel, noortel, jättes kõrvale selle ideoloogilise poole, mida ka oli, aga mis ei olnud sugugi nii määrav, olid need ajaviitmise viisid või vormid, kas või pioneerilaagrid, kus lapsevanemad said suveks lapsed mitmeks kuuks saata laagritesse. Mina olen seal käinud ja mina sugugi ütleks, et kommunistlik ideoloogia on minu ajutegevus niivõrd mõjutanud sellest perioodist saadik, et ma ei suudaks aru saada, kus on propaganda emotsioon ja kus on sulaselge fakt. Nii et tähendab, tegelikult ma tahaksin küll teada, et milliseid põhimõttelise seisukohti, reaalsed faktipõhiliseid seisukohti, et EKRE, endised EKRE liikmed enam ei leia EKRES, vaid pidid minema ja kujundama välja teistsuguse seisukoha, kes on valmis või kes ollakse valmis minema ja liberaalidega praktiliselt ühte jalga astuma, et äkki pudeneb sellest riigipirukast mulle ka mingisugune pisikene terakene. Nii et noh, selline mulje on jäänud ja võt, see ei ole faktipõhine, see on ka emotsioonipõhine järeldus. Ja noh, mul ongi siukene tunne, et vaata, kui me ütleme, et meie seda ei tee ja meie teist ei tee ja meie ei tunnista, siis ma arvan, et sellises väikeses ühiskonnas on mõistusepärane koostöö kordades ettem kui vastandamine, viha kõhutamine ja välja praakida ühiskonnast väga paljud need Eesti kodanikud ja kas või ka mitte kodanikud, kes tegelikult võib ütleda, paljudel juhtudel on palju suuremad patrioodid kui keskmine eestlane ja kes täpselt samuti täidavad riigieelarvet oma maksudega, töötavad siin, on sündinud siin, kasvavad siin ja lähtuvad oma maailma käsitlusest, mitte emotsioonist, vaid faktipõhiselt. Aitäh! Siin olid küsimused mulle, kas vastan kohe? Ja, palun! Ja, et aitäh küsimuste eest. Kõigepealt ma ei ole kindel, kas poliitikas saab erinevaid mõtteviise või erinevaid ideoloogiaid lihtsalt jagada selle järgi, et ühed on emotsioonipõhised ja teised on faktipõhised. Et tegelikult ju absoluutselt igale jõule, kes on poliitikas, meeldib ennast kujutleda siis selle faktipõhisemana ja et öelda, et vastased lähtuvad emotsioonist. Aga alati me tegelikult peaksime ka ise hoidma, pidama silmas, et me võime ise väga kergesti ju langeda sellesse samasse auku, et lihtne on tuua välja oma oponendi vaadetest kõige rumalamaid
ja ignoreerida neid, kus on selline faktipõhisem argumentatsioon. Ja tegelikult on ka poliitikas faktipõhist argumentatsiooni, millistele põhimõttelistele seisukohtadele EKRE-st lahkunud inimesed täna ei vasta. Ja ma jõuan selleni, ma lihtsalt tahtsin selle filosoofilisema nagu maailma nägemuse siin omalt poolt ära seletada, et see on, et seda saab ka võib-olla mitut pidi vaadata, kuna lisaks veel on ka emotsioonid ja tunded minu meelest poliitikas väga olulised, sest et iga lugu koosneb ju emotsioonidest ja igal rahval on oma lugu, et sellest algab omakorda rahvuses. Nii, aga ja, et milliseid algseid põhimõtteid siis EKRE ei suuda enam täita, neid on tegelikult päris mitu ja see tuli välja juba sel perioodil, kui EKRE oli valitsuspartei. Et tegelikult, kui me vaatame, et millised need saavutused olid, mida siis EKRE suutis valitsuses olles päriselt ära teha, siis jah, mõned asjad tõesti tehti ära, aga ükski nendest ei olnud selline põhimõtteline asi, mille jaoks EKRE algselt üle üldse loodi. Ehk siis ei suudetud tegelikult ellu viia otsedemokraatiat, mis oli ju üks põhimõttelisi seisukohti, mis on EKRE-t alati kandnud, et rahvas peaks saama pidevalt rahva hääletuste kaudu poliitikat mõjutada. Ja see oli üks väga olulisi punkte ka koalitsiooni läbirääkimistel, aga sellest otsustati loobuda ja kogu aur panna siis sellele ühele ainsale referendumile, abielu referendumile, aga seda ka ei suudetud tegelikult ju valitsuses läbi suruda. Ei suudetud teha karmimaks Eesti immigratsioonipoliitikat ega mingeid põhimõttelisi neid kvoodierandeid kaotada, mille kaudu ju toimub immigratsioon, mis eestlasi järjest rohkem vähemusse jätab, viib lähemale vähemusse jäämisele nii Tallinnas kui ka riigis tervikuna. Ja teisi selliseid pikaajalisi muutusi, põhimõttelisi muutusi ei suudetud valitsuses olla sellu viia. Mis mind ennast näiteks looduskaitsena kõige rohkem on häirinud, on just nimelt see, et EKRE on ka looduskaitse valdkonnas või EKRE juhtpoliitikud viimastel aastatel väga palju taganenud varasematest põhimõtetest, kus ikkagi räägiti, et metsandus peab olema jätkusuutlik, võtma arvesse ökoloogilist tasakaalu ja kohalike inimeste arvamust. Nüüd on need argumendid kõik taandunud ja EKRE juhtkond praegu sisuliselt toetab Eesti metsatööstuse ja RMK sellist maffia sarnast käitumist, kus lihtsalt kohalikest elanikest ja keskkonnast üle sõites püütakse võimalikult kiiresti suur osa Eesti metsadest lageraiuda ja EKRE ei tee midagi selle takistamiseks. See on üks asju, mis on mind viimastel aastatel EKRE puhul väga palju häirinud. Ja samuti ka välispoliitikas olles olnud 4 aastat Riigikogu väliskomissionis ja võideldes seal selle eest, et üks meie välispoliitika alustalasid peaks olema põlisrahvaste enesemääramise ja põlisrahvaste õiguste kaitsmine kogu maailmas. See on tegelikult see mõtteviis ja see maailma vaade, millele Eesti riik on algselt üles ehitatud, et ka ühel väike rahval enesemääramise kaudu peab olema võimalus oma maal ennast kehtestada ja elada vaba rahvana läbi aegade. Ja see peaks olema kõige esimene alusväärtus ka, millest me üldse maailma vaadates lähtume, mitte nii, et ainult suurriikide või suurkorporatsioonide huvid loevad. Ja jällegi ka sellest vaatest on EKRE taganenud, et ei ole olnud kuulda sellist põlisrahva huvide eest seismist erakonna kõrgema juhtkonna poolt või ega ka siis tegelikult kohalikul tasandil järjest vähem on seda põhimõtte kindlat rahva sellise tervikliku
huvide ja eneseteadvuse eest seismist. Et see oligi üks põhjus, miks selline suur kriis erakonnas tekkis ja miks siis need inimesed kas lahkusid või visati välja, mina nende hulgas, panid jõud kokku ja lõid uue erakonna, Eesti rahvuslased ja konservatiivid. Ükski teine erakond Eesti lähiajaloos ei ole nii kiiresti omale 500 liiget kokku saanud ja nii tugevalt starti teinud, et see on juba ka selline ajalooline fenomen, mida siin juures mainida. Aga et need põhjused olid olemas ja need olid täiesti reaalsed, et EKRE on muutunud võrreldes sellega, mis ta alguses oli. EKRE ei ole enam rahvaerakond, kuigi nimi seda endiselt ütleb. Aitäh sulle, Ruuben. Annakski siit edasi tegelikult Maik Kalamusele. Palun. No nii, tervitused. Tänud, Kalev, et julgesid siis meie saatesse tulla ja meiega rääkida, et on selge, et nüüd sa saad ikka korraliku ämbri teie kaela. Aga sellest siis lähme tagasi ikkagi nende poliitnoorte peale. Et samamoodi, nagu siin paljud teised, olin ka mina pioneer, olin oktoobrilaps. Et samamoodi tegelikkuses oli, vähemalt meil oli päris huvitav see nüüd oktoobrilapse ja pioneeri aeg, sest et õpetati peale poliitika õpetati päris palju asju, näiteks kuidas ellu jääda metsas, orienteerumisi, üks palju, palju huvitavaid asju. Aga muidugi, eks see kodune asja oli ka niimoodi, et inimesed ikkagi kodus rääkisid, et see, mis see poliitiline jama on, see keegi ei uskunud. See on selge. Ja seda üle naerdi. Aga rääkides tänapäevast, siis vähem minul on mulje jäänud, et paljude noorte organisatsioonid on lihtsalt loodud sellepärast, et need noored, kes ei taha tööle minna, vaatavad siis tulevikku. Et kuidas saaks niimoodi läbi minna, et võimalikult nagu siis lihtsalt läbi saada, et esimesena oled sa organisatsioonis, teed natukene, siis sa lähed vihmavarju hoidjaks. Sealt edasi siis juba saad väikse nõuniku koha, et me oleme siin näinud, kuidas 18 aastaselt võetakse nõunikuks 2000 palgaga, et ma ei tea, mida nad seal teevad, on selge, et nad saavad, ma ei tea, mille eest nad raha saavad. Ja sealt edasi siis karjäär kuskile riigiasutusse ja lõpuks siis ka siis riigikokku. Ja nii nende elu käibki. Et saavad palka, mida tavainimene Eestis ei oska unistada. Et, see keskmine palk, mida Eestis näetakse, ei ole kindlasti keskmine palk, vaid see on ülepaistatud. Nii et minu enda tuttavadki räägivad, et reaalselt saavad ikkagi ainult 1500 eurot kuus kätte. Sellega ükski normaalne inimene ära ei ela. Aga kui sa saad niisuguseks poliitikuks, siis tuleb sulle sinna palju huve, palju, palju erinevaid võimalusi, kuidas veel raha juurde tekitada. Oli aasta 2005, 2002 oli, kui mind Rahvaliitu kutsuti. Ja Rahvaliidust siis pakuti kohe, et ma ütlesin, et mis mõtted seal on, et need palgad on nii väiksed. Öeldi, et ei. Me ajame sulle projektid peale, 10% meile ja siis saad äri ajada. See oli konkreetselt metsääri. Tundus ahvatlev, aga lõpuks mõtsin ära, sest et see on selge, et mind pannakse lihtsalt tanki, kui midagi valesti läheb, siis nemad saavad käed püsti ja lihtsalt astuvad minema. Nii et see on nagu nükkene, mis mina näen, missugused need noored ja mida nad mõtlevad sinna parteisse minekuks või sinna noorte organisatsiooni. Sinist aratusest ma ei teadnudki, et nad olid niimoodi põhimõtteliselt eraldi. Aga kui vaadata teisi näiteks reformikaid, siis see on puhas kasvulava selle jaoks, et kuskile mingi soe koht saada ja mingisuguste levi tutvuste midagi endale kõrvale panna. Et mis ma siit edasi tänapäeva siis poliitikat võttes siis ütlen seda, et see kõik on ainult mingisugune hüsteeria, ainult mingi sopa kiire pähe valamine, et vastaspoolest üle saad, et mingit
ma ei näegi , et Eestis midagi paremaks saaks minna , kui asjad nii edasi lähevad . et ma annan edasi . jah , palun , Kertu , annaks sulle edasi . ja aitäh , mis puudutab , ma korraks lähen ikka saate teemast kõrvale , see on juba algusest peale natuke sihuke stiil . et mis puudutab seda , et EKRE ka kohalikul tasandil selle põlisrahva teema eest ei seisa , siis üks väga hea ja ere näide on Kristjan Moora tegevus Saaremaal , et tema tõsiselt ajab seda põlisrahva asja südamega ja aktiivselt , et selles mõttes ma ei üldistaks , et mitte kuskil EKRE ridades sellega ei tegeleta . ja noh , minu esimene kogemus , mina ei ole kunagi mõelnud poliitikasse astumisele , minu jaoks on see olnud täiesti teine maailm , see ei ole päris maailm , tegeletakse mingi pseudoasjadega , juttu rohkem kui tegusid , hästi palju häma ja valetamist . minu kodus ka , et kuigi ma ei ole Nõukogude ajal ega mingil muul niisugusel tsensuuri ajal elanud , siis ka sellel Eesti ajal minu vanemad ikka rääkisid , et mis see tegelikult toimub , et üks asi on , mida räägitakse telekast ja ajalehtedest , aga mis päriselt need allhoovused ja taustad on . ja esimesi kokkupuuteid noorte poliitikutega oli see , et keskkoolis mul oli klassiõde reformierakondlane , noor orav siis , ja ta oli üli siuksed haaravad , elavad loosungid , noh , tundus , et ta teab kõike , ma mõtlesin , et ta on marutark . aga ühiskonnaõpetus oli tal kolm . et noh , loosungites oli ta tugev , aga tegelikult ühiskonnaõpetuse seisukohast , noh , ta seda tervikpilti ei jaganud . ja väga pikalt ta seal poliitikas ei olnud ka , sest tal olid muud huvid , tal oli muu eneseväljendus . ta oli ühes väga konkreetses valdkonnas väga-väga osav , väga andekas ja ta leidis sealt enda väljundi  kes ei leia oma seda andekat ja säravat punkti , siis poliitika teed minna on väga soodne ja magus . sa pead lihtsalt kuuletuma , alluma , räägid seda , mida lubatakse rääkida , mida ei lubata rääkida , ei räägi . ja koolitatakse välja niisugusteks sõnaseppadeks , et ma vahest mõtlen ka , et tänasel päeval , kus ma olen olude sunnil poliitikas otsapidi sees , sest ma sain aru , et me ei saa jääda lootma , et poliitikud mingi hetk lihtsalt vahetuvad paremate vastu , meil endal tuleb poliitikasse sisse astuda , kui me tahame muutusi näha . ja mis kõige rohkem marru jääb , on see , kui paganama osavalt on nad ära koolitatud kelbast ajama , sirge näoga täielikku kelbast . mina saan aru , et ta valetab , tema saab aru , et ta valetab , aga irve on näos ja mina pean seda helpima . ja see on see , mis vahest ajab hinge nii täis ja siis mõtled lihtsalt , et okei , see ongi ta töö , nad ongi närud , nad ongi pisikesed inimesed , ma teen nii palju , kui ma saan teha . kolme aasta jooksul mingid töövõidud mul on olnud , aga arvestades palju närve ja energiat ma olen sellesse pannud , kui palju oma raha ma olen selle alla pannud , mitte mingit kasumit , 23 eurot kuus volikogu liikme tasu , palju õnne , on ju , et siin mingid on öelnud ka , et mina läksin poliitikasse raha pärast , muidugi läksin , mina läksin sellepärast , et mina tunnen , et iga inimese kohus on anda mingi panus ühiskonnale . jah , on põhitöö , on see , millega sa päriselt lood väärtust . mis puudutab poliitikat , seal ei tohiks üldse mingid rahad inimeste taskutesse liikuda . see muudabki kogu selle asja räpaseks ja nüüd öelda , et oi , et aga kui neil ei oleks sissetulekut , siis nad muutukski korruptiivseks ju , siis nad hakkaski neid asju tegema . ei , see peaks olema niisugune nagu aumehe asi , et sa esindad oma küla , oma piirkonda , see on nagu uhkusega , sa oled mingil positsioonil ja sa ei saa sellest mingit hüve . see on minu arust normaalne , aga minna nüüd kogu sellest toiduahelast tagasi millegi sellise orgaanilise ja südametunnistuse järgi töötamisele . ma ei kujuta ette , mis kollaps siin aset peab leidma , sest tänaseid inimesi ikka ümber ei programmeeri ja mis puudutab seda , et poliitikasse minnes , et sul on pärituul , on ju , töökoht kindlustatud , kui sa teed õigeid asju , on ju . Mingeid sigadusi , et okei , meil on peavool pihtide vahel , küll me kõik kinni mätsime , aga noh , ära väga suurelt siis midagi nagu korda saada . Tänasel päeval on võimalusi mitmeid , kuidas ei pea tööle minema . ATH diagnoos , depressiooni diagnoos , saad endale toredad ravimid ja mingi raha tiksub iga kuu , ei pea tööl käima . aga kui sulle sellest rahast ei piisa , siis alternatiiv , et ei peaks päris tööd tegema , ongi poliitika . ja noh , see ongi reaalne väljavaade ja päris paljud lähevad seda teed ja see on päris kurb . sest kui ma volikogus näen ka neid teisi noori , see on nii kelbas , just öeldakse ees välja , mitu miljonit on eelarve miinuses , tüüp viskab käppa ja ütleb hea töö . ta palus sõna , talle anti sõna ja ta kasutas seda sõna , et öelda hea töö ja mina mõtlen , et see ei ole võimalik , see lihtsalt ei ole võimalik . ma tol hetkel tegelikult omaette täitsa ropendasin , ma ei hakka praegu neid sõnu kasutama . aga see selline nagu ajupesu tase on lihtsalt hämmastav .
ja ma arvan, et koolides peaks olema selline ühiskonnaõpetus sees juba väga varakult, mitte alles keskkoolis, et juba algusest peale nähtaks seda tervikpilti. Minu kogemus keskkoolist oli see, et kui oli valimiste aeg ja meil tulid seal Keskerakond, sotsid, kes seal kõik olid, tulid siis rääkima ja kui ühiskonna õpetaja küsis, et noh, et kes siis kõige rohkem meeldis ja ma ütlesin ausalt, et mulle see Keskerakonna esindaja meeldis kõige rohkem, sest ta oli siiras, ta oli päriselt siiras, ta ei olnud niisugune poliitiku möla ja häma, ta oli siiras inimene. Ja siis see õpetaja väljendas väga selgelt, et mul oli vale vastus. Ehk siis juba sealt, et noh, jah, sinu arvamus, ei, sul on vale arvamus, ei, ei, ei. Et see, et tegelikult nad toodi sinna, et meid ära peedistada, keda on okei valida ja keda mitte, täiesti absurd. Aga jah, ma lähen muidu pikale. Ma tahaks tegelikult Ruubeni käest seda küsida, et sa rääkisid ida poolest, aga kuidas sa hindad lääne ohtu? Jaa, aitäh küsimuse eest. Ma kõigepealt kommenteerin seda ka, et jaa, et Kristen Moora, kes on EKRE-s Saaremaa ringkonna esimees, teeb tõesti head tööd ka põlisrahvaste liikumise osana või põlisrahvaste õiguste kaitseks, aga mida mina pidasin silmas on see, et ta teeb seda ikkagi eraalgatuslikult, ta ei tee seda erakonna juhtkonna toetusel. Ja erakonna juhtkond selliseid asju ikkagi ei soosi, ei esita Riigikogus eelnõusid näiteks, millega saaks põlisrahvaste teemat ju palju paremini tõstatada, kui noh, Mart Helme oli siseminister, ta oleks saanud selles vallas väga palju ära teha, mida ta ei teinud. Et see on see, mida ma silmas pidasin. Nüüd küsimus oli lääne ohus Eestile. Jah, olen täiesti nõus, et lääne poolt on Eestile ka selline fundamentaalne kultuuriline oht, mis ähvardab kogu selle globaliseerumisprotsessiga muuta Eestit selliseks juurtetuks paigaks koos ülejäänud läänega, kus on kõik üks selline globaalne supermarket ja see protsess on läänes käimas ja me peame seda iga hinna eest ära hoidma, et siin ei ole mingit küsimustki. Lihtsalt küsimus on selles, et kuidas nüüd nende suurriikide ja erinevate globaalsete jõudude ja erinevate isegi võiks öelda ajastu ideoloogiliste voolude vahel Eesti saaks seda oma teed käia ja sellise, kui ilusat kujundit kasutada lendoravana, hüpata ühe langeva puu pealt, siis teise tõusva puu peale, et rahvana ellu jääda. Et no seda lääne kultuurilist allakäiku on ju sajandeid ennustatud ja noh, kirjeldatud seda protsessi ja sellele põhjuseid otsitud ja ma arvan, et see on üsna selge, et noh, lääne riigid, kes on põhimõtteliselt hakanud häbenema oma rahvustunnet, hakanud järjest rohkem kaotama oma juuri ja selle kaudu siis ka avanud uksed kõigile teistele rahvastele ja väljaspoolt Euroopat tulevatele immigrantidele, mille tulemusel siis suurlinnades ju nende riikide elanikud või põliselanikud jäävad vähemusse. Et see ongi mingis mõttes Euroopa senise tsivilisatsiooni häving ja allakäik. Ja vähemalt lääne pool, noh, see tõenäoliselt viib ka järjest suuremate konfliktideni. Et sellised väga erinevad rahvad ja kultuurid ei saa ühes samas riigis ikkagi sõbralikult koos elada. Seda me näeme paratamatult. Ja aga et see osa Euroopast siis on see võib-olla Kesk- ja Ida-Euroopa, kus teised riigid ja rahvad, kes jagavad meiega sama saatust, on seda juba 20. sajandil jaganud, kellega ühiselt me peaksime suutma koostööd teha. See on see kõige olulisem võti ja nende riikide hulka kuuluvad nii Poola kui ka Ungari kui ka Ukraina. Tegelikult see on võib-olla kõige suurem tragöödia, et kui me vaatame näiteks Ungari ja Ukraina suhteid, et need riigid omavahel ei suuda hästi läbi saada ega koostööd teha. Ja ilmselt on selles igal juhul süüdi mõlemad osapooled. See ongi see Ida-Euroopa
võib-olla kõige suurem tragöödia ja kõige ja põhjus, miks me ei suuda sellist ühist riikide blokki ehitada, aga minu mõelest see on asi, mida on fundamentaalselt vaja praegu selleks, et väike riigid ja Euroopa rahvad, kes on pidanud igasugustele ajastu tuleproovidele vastu panema, et me suudaks seda ka 21. sajandil. Sest me ei saa ei Venemaad, ei Hiinat ega USA-d lõppude lõpuks pidada oma kaitsjaks ega päästjaks ühelgi viisil. Et see on kõik ajutine, need on pragmaatilised otsused. Aga me peame suutma enda kultuuriruumi siin Euroopas ise hoida ja kaitsta. Seda kultuuri, aitäh vastuse eest, seda kultuuri on väga raske hoida, kui me oleme olukorras. Meil on Ameerikaga leping tehtud, meil on siis Ameerika väed, meil on siin segude segu mass rahvast sisse toodud, kes siis rotatsiooni korras muudkui edasi käivad on ja praegu on probleem selles, et kui alguses meile räägiti, et kaitsevõime ja meid siis sellega aidatakse, et tuleb lähene poolt abi, siis nüüd on juba välja öeldud, et meie asi on NATO-t kaitsta. Ja ennetava sammuna võidakse Eestist rünnata Venemaad. Sellised asju käiakse välja, siis mõtlen küll, et noh, jah, kultuur on oluline, aga kui asjad lähevad juba nii hapuks, siis selle kultuuri säilitamine olukorras, kus meil tuleb juba oma elude eest võidelda, siis selles kriitilises momentis kultuur ei oma enam tähtsust, kui sul on oht reaalselt sinu elule. Praegu läbi selle lääne abi kistakse meid sõtta ja mina isiklikult ei ole sellega nõus. Ja et kuna meil on Võru linnas, ma näen väga lähedalt, mis protsessid siin aset leiavad, kuidas valetatakse meedia kaudu ülejäänud Eesti rahvale, kohalikud teavad, mis tegelikult toimub. Et see on nagu see moment, kus meile kogu aeg kinnistatakse, et väike rahvas, abi on vaja, aga ometi kõik see abi, mis meil niimoodi väljast poolt, muudkui kandikul sisse tuleb, on meile suureks ohuks. Et oleks üks moment, mis kindlasti on väga oluline selles, et noored läheks poliitikasse, on see, et nad läheks poliitikasse sellise sirge seljaga ja tugevalt ja kas või lasevad esimesed aastad ennast peksta oma välja ütlemiste eest. Aga oleksidki sellist, et ma tean, mille eest ma seisan, ma tean, mis mul on oluline. Kui mulle tullakse hõbekandikul midagi tooma, siis ma oskan adekvaatselt hinnata, kas see on minu ja mu rahva huvides või see on mulle ainult isiklikult kasulik. Et see on nagu see kool, mida ma ei kujuta ette, kus need noored saavad nii, et see olekski päriselt adekvaatne, mitte siis juhitud sellest, et organisatsioonidel on ka ju tarvis säilida, edasi liikuda, areneda ja sellega kaasneb ka ju oht, et kui sa ikkagi nagu väga vastuvoolu lähed, et siis võib midagi juhtuda, et tuleb ikka poliitkorrektne olla, aga need õiged vastused tegelikult, mis päriselt aitaks meie kultuuril ja rahval säilida, ei ole poliitkorrektsed lõpuks. Aga aitäh minu poolt. Ja, aitäh. Kui ma võin vastata veel, okay. Kui see lubab. Jah, et mina kindlasti ei arva, et Eesti peaks ise Venemaad ründama, kui keegi on niimoodi öelnud või niimoodi mõtleb, siis see on väga rumal. Küll aga ma näen ikkagi ohtu, et Venemaa võib omalt poolt Eestit rünnata. See oht on olnud olemas viimased 1000 aastat Eesti ajalugu teades. Ei kao see kunagi ära, kuni eksisteerib Vene impeerium, et see on kindlasti üks asi, aga et kuidas ennast kaitsta lääne ohtude eest, siis tegelikult me peaksime ikkagi mõtlema kõige rohkem sellele, et kuidas me oma kultuuri igapäevaselt hoiame ja kaitseme, kuidas me kaitseme eesti keelt, kas me oskame oma keelt piisavalt palju väärtustada, näiteks, et tal on ka oma roll siis, kui kõik siiski oskavad inglise keelt tänapäeval, aga et meil on põhjus, miks me tahame oma keelt alles hoida, sest on asju, mida me saame ainult oma emakeeles väljendada ja on nii palju sellest maast, meie maastikest ja meie lugudest ja sellest, mida saavad ainult eestlased, ainult need, kes seda selle keelega on üles kasvanud ja kellel on need esivanemate lood ja see side nende juurtega, et ainult meie saame neid asju mõista ja ainult oma vahel nendest aru saada, et kui me neid asju oskame väärtustada ja hoida, siis tegelikult me oleme ka immuunsed sellele kultuurilisele globalistlikule mõjule lääne poolt. Aitäh. Annaksid edasi Mihklile. Palun.
No nii , siin on nüüd väga elav diskussioon kujunenud erinevates teemades ja paratamatult tuleb ka mul natukene teisest otsast hoopiski alustada ja sellest teisest otsast tõukavalt tuleb ka hiljem saatekülalisi , kes on saanud küsimustele vastata , ka küsimus , aga alustades nüüd sisulisemalt , siis kui vaadata nagu seda , mis siin järgmine aasta üldse saab , et 8. veebruari paiku vist oli see 25, kus Eesti ja teised Balti riigid ühendavad ennast Venemaa elektrivõrgust lahti , siis põhimõtteliselt võime eeldada seda , et kuna Soomes on pidevad jamad elektrivõrkudega , Lätist ka ei ole asjad korras , siis võib arvata , et pärast seda kuupäeva hakkab siin Eestis ikka elektriga paras tsirkus pihta . ja teiselt poolt , kui me vaatame nüüd lääne tendentse ka , siis meie see liberaal-globalistlik valitsus on juba teada andnud , et järgmisel aastal tuleb migratsioonitaset kordades suurendada , mis omakorda tähendab , et põlisrahvus kui selline lükatakse kuhugi seinanurka põhimõtteliselt ja sellest lähtuvalt kaotatakse igasugune side , ütleme , nende aparatšikute ja inimeste vahel ära . ehk siis põhimõtteliselt me räägime sellest , et mõlemalt poolt on oht oma riiklusele juba meeletult suureks kasvanud . aga nüüd tulles teemasse , siis poliitnoore kohta võiks siin lühidalt nagu rääkida , kes on , ütleme , tänu sellele poliitnoore karjäärile saanud nüüd tänaseks Europarlamendi nii-öelda kõrgeks saadikuks . seltsimees Ratas , kes 90-ndate lõpust hakkas ennast tasapisi ülespoole ajama , kunis 2002. aastal temast sai pärast seda , kui ta oli värviliste firmas nägu nagu sõna otseses mõttes , siis temast sai linnapea nõunik , linnapea ehk siis tema oli siis endine meie seas olnud Edgar Savisaar , et ta oli selle nõunik aasta jagu ja sealt juba pärast muidugi Riigikogu valimisi upitati temast Tallinna abilinnapeaks , siis pärast seda võimu haaramist ta pidi ajutiselt kusagil ei tea kus olema , tal olid muud asjad , aga pärast pooleaastast langust ta sai uuesti abilinnapea ja voilà , pärast kohalikke valimisi sai temast 1,5 aastat Savisaare soovitusel linnapea , pärast seda aga muidugi tõugati ta sealt eemale , sai Riigikogu aseesimeheks , oli seal aastaid ja siis , kui Savisaar oli 2016 kukutatud , sai temast oplaa peaminister ja sealt siis hakkas juba langus pihta 21 aastal , Riigikogu esimees , sealt aseesimees ja sealt lõpuks siis tuligi nüüd Europarlamendi saadikuks , selleks et siis kui Eestis asjad väga hapuks lähevad , siis temal on kindel tagala olemas , tema ei pea millegipärast kartma . et sellised on meil keskmised karjääripoliitikud . ja kui siin nüüd rääkida sellest , mida siin sissejuhatuses välja toodi , siis 20. sajandil oli tõesti nagu noorteorganisatsioonid kuidagi palju tugevama kandepinnaga , et siin toodi välja saatejuhi poolt Hitlerjugend , see oli siis Saksamaal omal ajal , ütleme siis oli see Natsi-Saksamaa ajastu oktoobrilapsed , see oli Lenini , Stalini ja sealt sellest perioodist ja pioneerivärk ka . et ütleme siis niimoodi , on inimesi , kes seda tagantjärgi rõõmuga ei vaata sellele ajale tagasi , aga samas oli see teatud mõttes paratamatus , kuigi mõned inimesed said sellest ka eemal oldud . aga praegust aega vaadates , need , kes on kindlasti reforminoored , siis nemad on täielikult selle peal väljas , et sisulisest küljest me räägime siin praegu sellest asjaolust , siis nemad on ainult selle peal väljas , et teenida oma isandate huve ja nende jaoks on ainult see , et olla lojaalne , siis ühel päeval tuleb nagu karjääri kõrgendus , noh , sealt sellest koolkonnast ju 25 aastat tagasi tuli näiteks Keit Pentus-Rosimannus , kes tänaseks on Euroopa Kontrollkojas , aga ka Taavi Rõivas , kes oli ju siin üle 2 aasta peaminister , nii et see on selles mõttes nagu selline kasvulava , et nad olid nagu pigem sellised kohatäitjad , et nende jaoks oli see , et teenida oma isandate huve , noh , et siis nende Siim Kallaste ja Jürgen Ligide huve . praegu ainukene veteran poliitikas Reformierakonnas on nagu selline tegija veel on Jürgen Ligi , teised on juba sellised pigem poliitbüroo , ütleme , aparatšikud selles uuemas tähenduses . mis nüüd puudutab kesknoori , siis kesknoorte puhul vähemalt
2000-ndate , 2010-ndate aastate taustal võib ju öelda , et see nagu nende jaoks selline kasvupinnas , et siis saada näiteks linnapea vihmavarjuks , kui oli siis Savisaar 8 aastat linnapea aastatel 2007-2015 , aga enne seda veel 2001. aastast , et Ratas muidugi täitsa vihmavarju hoidja rolli toonasel ajal enne abilinnapeaks saamist ikka päris hästi . aga noh , neil nagu seal oli siis nagu selline teatud mõttes usalduslik läbikäimine , kui siis seda ajalooliselt mõõta . Sinine Äratus muidugi on omaette teatud tähenduses , sest et kui me vaatame , et EKRE ajas sellist omasoodu , ütleme siis metsavastast poliitikat , mille suhtes on tekkinud vähemalt osadel inimestel frustratsioon , et miks niimoodi . ja Sinine Äratus jälle leiab , et looduskaitse ja kõik selline , kindlasti tuleb loodust kaitsta ja selle nimel tööd teha . paraku , kui vaadata seda , mis siin viimastel aastatel on tehtud , vaadates taevasse , mida siin tehakse , et vaatate maapinnale , lehed on hallitama läinud , sest et see , mis alla puistatakse , muudab kogu selle looduse kohutavaks , siis tekib selline üsna kurb vaade , et põhimõtteliselt ei lasta üldse nagu rahus inimestel elada . aga parteilisusest veel siis , võttes nagu selle teema omakorda kokku , siis tänapäeva poliitnoorteorganisatsioonid nagu , nad nagu mingis mõttes , kui jätta kõrvale näiteks Siin Äratus , siis kõik teised poliitnoorteorganisatsioonid on olnud ikkagi sellised , kes alluvad ikkagi oma juhtidele täielikult ja ei oma isegi mingit teistsugust seisukohta , et kiidad takka , ütled , et oi kui tublid seltsimehed , parteijuhid ja asi korras . nii et ja siit veel , kui võrrelda eelmise sajandi ajastuga , kus oli need parteinoored nagu ütleme siis Saksamaa või Nõukogude Liidu poolel , siis võrreldes sellega praegu ikkagi parteinoortel nagu puudub iseseisev mõtlemine , vähemalt nendes parteides , kes on praegu selles vale valitsuses . nii , aga siit nüüd kokkuvõtlikult veel niimoodi võttes , siis ütleme niimoodi , teatud paralleelid nagu on sellise kuulekuse suhtes nagu võrreldes 20. sajandiga täiesti olemas ja paraku peab tunnistama , et inimkond kui selline on degeneratiivses seisundis , kus ei lasta endale teistsugust mõtlemist ligigi , vaid öeldakse , et nii on õige ja tuleb sellest juhinduda . aga nüüd alguse juurde tagasi tulles ja ma lisan ühe teema enne seda veel juurde , et siin selle aasta lõpuks viimastel andmetel tahetakse WHO poolt erakorraliselt ikkagi see pandeemia leping läbi suruda . see võib juhtuda ka järgmine aasta , võib-olla ei juhtu , aga pigem räägivad seda , et novembri esimeses pooles pidi viimane läbirääkimiste voor tulema ja siis ikkagi tahavad selle detsembris 2024 vastu võtta ja siis hakkaks aasta jooksul kehtima kõikides maailma riikides , kuna paraku meil Eestis on pandeemia lepingu sõbralikud ministrid siis ja presidendid ja ma ei tea , mis kõik veel , siis paraku peab tunnistama , et meil nagu rahva jõust jääb meeletult väheks ja minu küsimus nüüd sellest valgusest , kui me nüüd võtame jah , et niimoodi võttes , kui Venemaalt me ühendame ennast elektriga lahti ja siis hakkame ilmselt nägema selliseid päevi , kus elektrikatkestused muutuvad järjest sagedasemaks ja samal ajal läänes tuleb massilist immigratsiooni peale ja lisaks on ähvardamas pandeemia leping , mis sisuliselt annab põlisrahvusele kui sellisele Eesti mõistes täieliku kabelimatsu , siis mis sa , Ruuben , arvad , kas järgmisel aastal üldse , kui juba asjad on sinnamaale jõudnud , üldse mingisugust põlisrahvuse eksistentsiaalsusest saab rääkida ja milline sinu protsentuaalne selline hinnang on , et kui suureks sa hindad võimalust , et järgmisel aastal üldse enam mingeid valimisi tuleb , kui asjad juba nii kiiresti tagant lükatakse ? minu poolt kõik . ja siin jälle olid küsimused mulle , ma siis vastan , et minu arust nendest kolmest teemast , no siin oli nüüd mitu üsna erinevat teemat omavahel seostatud ja noh , võib-olla neid saabki niimoodi seostada . aga nendest kolmest kõige tõsisem on kindlasti see sisserändekvoodi
tõstmine , sellepärast et see ohustab reaalselt eestlaste osakaalu Eestis. Ja eestlaste osakaalu langus on minu arvates veel tõsisem probleem kui sündimuse langus, mis meil on ka rahvastiku praeguses olukorras noh, ikkagi hästi madal. Aga kui vaadata eestlaste ajalugu jällegi tagasi, siis tegelikult me oleme ju suutnud väga rasked kriisid rahvana ikkagi üle elada eelmistel sajanditel, kas või pärast liivisõda, pärast põhjasõda, kui eestlasi oli kusagil veerand võib-olla varasemast jäänud ellu. Aga põhjus, miks me suutsime nii-öelda maa uuesti lastega täita ja rahvana uuesti tõusta ja ellu jääda, oli just see, et siis ei olnud sellist suurt massilist sisserännet meie maale, et ei olnud kedagi, kes oleks selle tühjaks jäänud maa tulnud ja üle võtnud, vaid me suutsime seda ise teha. Ja nüüd see ongi see sama kõige suurem oht ka teistele Euroopa rahvastele või üleüldse, kui me vaatame ka noh, oma idapoolsete sugulasrahvaste soome-ugrilaste saatust, siis ikkagi see, mis võib viia rahvuse välja suremiseni, on just nimelt see, kui mingi teine ja suurem rahvas nende ala siis võtab üle või koloniseerib või tõrjub nad välja, eks ole, oma elupiirkondadest. Ja Lääne-Euroopa paljudes suurlinnades immigrantide populatsioon ongi seda tegelikult ju põlisrahvastikuga teinud. Hetkel me ei tea täpselt, mis on eestlaste osakaal Tallinnas, aga see on kusagil 50-51% ja teoreetiliselt võib juba olla Tallinnas eestlaste hulk siis alla 50%, ehk siis eestlased vähemuses Eesti pealinnas. Kui veel mitte, siis paari aasta pärast võime sinna jõuda. Ehk siis see Nõukogude okupatsiooni ajal toimunud tohutu sisseränne idapoolt Eestisse viis põhimõtteliselt Eesti ajaloos uue olukorrani, kus eestlasi on Eestis palju väiksem protsent kui kunagi varem ajaloos on olnud. Ja isegi Euroopa lõikes on ikkagi põlisrahva osakaal oma riigis, ehk siis kui me võtame seda nimi rahvust, eks ole, eestlasi ja lätlasi, on kahe rahvana kõige väiksem protsent oma maal endiselt ametliku statistika järgi. Ja me oleme ka väike rahvad, mis tähendab, et meil on see oht oma keelele, oma kultuuri säilimisele kõige teravam alati. Me oleme seda ajaloos hästi palju tunnud. Ehk siis see immigratsiooni laine, mis on Lääne-Euroopat tabanud, see peaks meid igal juhul õpetama, mitte ise sama rumalasti tegema. Püüdma hoida ja säilitada seda, mis meil on, ikkagi oma rahvusriik ainult paik maailmas, kus eestlased saavad oma perekondi, oma tulevasi põlvi kasvatada ja siin oma kodupaigaks hoida. Et selle me kaotame väga kergesti ära, sest et selles immigratsioonikvoodis, mida siis valitsus tahab tõsta 3 korda, on juba siiamaani on 20 erandit tehtud, mis tegelikult võimaldavad sellest mõõda minna. Seal on erandid tudengitele, õppejõududele, IT-töötajatele, paljudele konkreetsetele riikidele, riikide kodanikele, kellel Eestiga on eraldi leping ja nii edasi, et tegelikult tuleks need erandid kõigepealt üle vaadata selleks, et see kvoot üldse toimiks. Praegu sisuliselt tahab valitsus selle täielikult elimineerida, sest et selle poliitika tulemusel me oleme sisuliselt samas olukorras nagu need Lääne-Euroopa riigid, kes on oma rahvusliku püsima jäämise maha müünud selle nimel, et saada odavat võõrtööjõudu. See on see, mida mingis mõttes meie osad ettevõtjad survestavad valitsust tegema lihtsalt selleks, et oleks vähem vajadust oma töötajatele palka tõsta. Aga see on ka majanduslikult tegelikult jätku suutmatu. Ehk siis see peamine argument, mida tuuakse
võõrtööjõu kasuks, et seda on meile majanduslikult vaja, on tegelikult hästi lühinägelik. See ei võta arvesse seda, et need sotsiaalprobleemid, mida migratsioon toob Eestisse või üldse Euroopasse kaasa, et need neelavad ju ka tohutul hulgal seda majanduslikku raha, majanduslikku ja rahanduslikku võimekust, mis ühel riigil on. Ehk siis no, fundamentaalne küsimus on ikkagi see, et kui me tahame rahvana ellu jääda, kui me tahame, et meie kultuur säiliks, siis me peame võtma selle selge eesmärgi, et eestlaste osakaal Eestis peab kasvama, mitte kahanema. Selleks, et meie rahvusriik jääks alles. Ja no, meie valitsus praegu teeb täpselt vastupidi. Aitäh sulle. Annaksid edasi teisele saatekülalisele Elvis Brauerile. Palun. Tänud. Tead selle huumorivõtmest natukene. Sinu saatega on täpselt niimoodi, et me muutame siin varsti sama kasutuks kui Riigikogu. Et vaata, see liikmete arv kasvab on ja siis on täpselt nii, kaks on seltskond on ja kolm on juba selline, et kui igaüks tahab rääkida ja kuulatud ka alla, siis ei tea, kui suure tarkusega ja mitu probleemi seal ära lahendada, kui suure tarkusega su koju lähed on ja sealt üle on juba põhimõtteliselt, noh, see on pidur, et võib veini lahti võtta ja töö homsesse veeretada on. Aga no seda huumorivõtmest. Ja kui ma mõtlesin, et noh, teema kese on nagu poliitnoor, siis ma alguses mõtlesin, et räägiks see lahkaks võib-olla natukene sügavamalt ja mõtleks koos selle peale, et mida on vaja, millised eeldused peavad olema täidetud ja kuidas üldse noored tee poliitikasse leiavad, kuidas mingi resultaatini jõuda ja millist isiksust ja kõike selleks vaja on, siis kuna siin on nii palju asju mainitud ja räägitud, sest ma liigun sellest plaanist nagu kõrvale praegu ja pigem lisan siis omapoolsed kommentaarid kõigele eelpool mainitule. Aga ma teen seda selles mõttes nagu lühidalt ja põgusalt, et teised ka rääkida saaks ja jätan oma rolli täna selliseks. Sa mainisid Maarja ise siin ühte asja, et täna küsisid, et tähendab küsimused, kas tänane siis see noorte liikumiste versioon on nagu mingisugune inimsõbralikum versioon võrreldes siis ajalooliste ja varasematega, no kust otsast inimsõbralikum siis on? Ma ütleks, et 100 korda inimvaenulikum veel, et võib-olla on ta tehisintellekti sõbralikum ja pederesti sõbralikum ja mida kõike veel on, aga kindlasti ei ole ta nagu inimsõbralikum, sest inimsõbralikum tähendaks, et ta on lapsesõbralikum ja iivet toetav ja kõik eelpool mainitud rahvust ja kultuuri toetav ja edasi on. Kuna ta ju seda ei ole, siis ma ei saa öelda, et ta on inimsõbralikum. Ja ma räägin siin selles mõttes tervest spektrist, ma ei räägi siin ainult konservatiivse poole noorte liikumistest, sest et valdavas enamus on see ka lihtsalt üks tugi tore nagu kuuluvusgrupp on. Inimesed otsivad gruppi, kuhu kuulata, et kuuluda noorena, kui nad tunnevad, et neid ei ole kuuldud, kas kodus või mujal on. Aga harva olen mina näinud noort, isegi kui ta poliitilisse mingisuguse ühendusse kuulub, kellel oleks formuleerunud ideoloogiline arusaam, kellel oleks piisavalt välja kujunenud isiksus selleks, et üldse poliitmaastikul mingit rolli kanda ja nii edasi. Ja et seal on kõike muud, aga ei ole seal seda. Ja et, no, kui me võtame, kes inimestele meeldib kangest ajaloost heietada ja räägime olevikust ja tulevikust, et siis okei, okay, ajaloost nii palju, et ma ei tea, mitte kunagi vist ei ole riigijuhid, võib-olla on, aga ütleme, me liigume täpselt sellises suunas, et riigijuhid olid nooremad, on olnud nooremad nii küll sõjaväe sfääris kui kuningad on ja nii edasi. Seda aegad alguses saati. Et täna ma ei näe, et meil üks 20 ja 30 vahel olev meeste rahvas, kes kodus PlayStationit mängib on või ülepea kaela võlgades või narkoprobleemidega madistab on, et tema tuleks ja nüüd kuskil võtaks enda kanda siis pererolli näiteks või peres mingigi rolli, rääkimata sellest, et ta suudaks kanda mingisugust suuremat rolli kogukonnas või haldusüksuses, ma ei tea, vallas, riigis, noh, saate aru, on ju. Et ei suudata ise endalegi sokke jalga panna ja suur stress on, kui noh, sõbral on uuem iPhone on, või vingem auto. Et seda selle koha pealt. Siis
vaata kommentaatorites mainis Ruben korra, et te ütlesite ka, et hakkab siin vatti saama, ainu, et ta on siia tulnud. Aga vaata kommentaatoritega on ka siuke huvitav asi, et kõige kõvem kommentaator ja häälekam on jalgpallimatsil ka alati see kõige paksem joodik. Ainu. See, kes isegi võimalik kõige vähem liigutab ainu, ja kõige sealt ämarast nurgast karjub ainu, ja pärast saab mugavalt koju minna. Et üldiselt need kahjutud tegevused. Ainu. Ei tea, mitu sada korda mul on lubatud põlvi ära murda ja tänavas, ämaras tänavas pead puruks peksta, aga millegi pärast, kui näoks näkku kohtame, siis on see jutt teine. Ainu. Ja kohvi kokku saama ja kohvi jooma ei ole millegi pärast keegi nõus, siis seal peab vaata arutama hakkama ainu, ja siis peab argumenteerima hakkama ja see on selline ebameeldiv. Et kui argumentid otsa saavad, siis vererõhk tõuseb ja no, siis läheb asi vägivaldseks. Võtan siin järgmine. Konservatiivse leeri sellest eraldumisest oli juttu siin, et EKRE see pooldumine, kui võib nii öelda. Ja vaata, rakud ka kehas poolduvad. Sellel on üks eesmärk, on ju. Tervikut tugevdada ja parandada. Et siin võib vaadata seda kui suurt konflikt, aga kui nüüd neutraalselt korraks asjale peale vaadata ja ma ei ole mingisugune, kuidas ma ütlen, ei ühegi ettevõtte, aga samamoodi ka mingi erakonna patrioot on ja see tuleb moraalselt läbi katsuda ja vaadata, mis kavatsused neil on ja kui neil ei ole või tuleb välja, et kavatsused ei ole siirad või tegutsetakse opportunistlikult seda nagu Jaak Madisson niisugused tõprad teevad on ja ta on ju ometi meie leeris on ja meie mees on ja ehk siis kui sellised tõprad punnis on, siis ei ole vahet, on ju, kas see on nii-öelda sinu tiimi mitte. Kui sa pöördud kursilt, on ju, siis pean ma korrale kutsuma ka sinu, on ju. Aga mis puudutab seda konservatiivse leeri nagu pooldumist, siis pikas perspektiivis, mida me võime minu hinnangul näha, on hoopis see, kas see nüüd oli taotluslik ja üli ja kaval plaan kuskilt kõrgemalt, on ju, siis või on see juhuslik, aga selle tulemust pikas perspektiivis saab olema tõenäoliselt see, et vaata, EKRE põrkas ammu vastu lage juba. See 10 tonni, 11 tonni liiget, palju neil seal oli, ma ei tea, nad põrkasid korduvalt vastu seda lage. Sealt ei olnud enam kuskile minna. Selle liigutusega nüüd tekib ajutine langus ja esimest korda ma näen täiesti selgelt teed seda, kuidas keskkonservatiivsel leeril on võimalus see lagi murda ja tõenäoliselt, kui mitte järgmiste valimistega, siis täiesti selgelt on ka globaalses poliitikas näha seda, et ette valmistatakse konservatiivse leeri pööret vaikselt. Võimust hakkab võtma see ideoloogia, neil hakatakse ja pange tähele, hakatakse üha enam andma kõnepinda, nende arvamuse hakatakse võimendama ja kogu see sit, vabandust, mis on viimase 5-10 aasta jooksul siin ära korraldatud, see veeretatakse siis mugavalt nende kasulike idiootide, liberaalsete ja muude jõudude kaela on ja siis tullakse ise noh, selles mõttes seda, kas siis seda jama klaarima või selle kogu selle kehtestatu üle valitsema. Ja noh, selles mõttes ju süüdistada on, keda on, aga tagasi pöörata ka midagi ei saa selle pärast, et lepingud on siduvad ja ignorant on siin arvata seda, et siin on mainitud mingisuguseid otsedemokraatiat on ja siis noh, et mingisugused migratsiooniküsimused ja migratsioonipoliitika ja majanduspoliitika ja nii edasi. Jah, aga ignorantne minu arvates, väga ignorantne on arvata, et need sellised otsused üldse on kohaliku poliitvõimu pädevuses, või võimuses ütleme, kui neil ka pädevust oleks eelnõusi koostada ja kui isegi mingi ime läbi ka tahti jõud oleks, siis ei ole neil võimust neid asju läbi viia, sellepärast, et käsud tulevalt kõrgemalt. Täna peab meie seadusandlus ka, nagu Riigikohus korduvalt seda väljendanud on, peab olema, tähendab siis prioritiseeritakse ikkagi juba Euroopa õigust, mis tähendab, et me ei saagi siin tegelikult enam iseseisvalt otsust vastu võtta ja ma olen siin kohal nagu Ruubeniga täiesti nõus on ja et seda ei tehtud ära, EKRE poolt ei saadud teha, aga noh, samas tuleb ka küsida, et milline, öelge mulle, milline konservatiivne jõud või erakond oleks täna see, kes läheks ja teeks seal ära ja kas ta on tõesti nii naiivne, et ta arvab, et ta läheb ja saab seda ära teha. Ilma, et ei tuleks ennem kodu seda, sellepärast, et kui ma täna lähen ja ütlen, vaata lääne poole, olgu ta ida või lääs, mõlemad on vaenlased, on ju. Et ma lähen lääne poole ja ütlen, kuulge vaadake, näed see, no see fosforiidimaardla ja need muud tagatised, mis me teile siin ära antsime ja need laenud, mis me oleme võtnud, et noh, me ei maksa neid tagasi, et me nüüd hakkame oma rahva jaoks tööle ja me tegelikult üldse realiseerime selle kasumi endale ja hakkame rahvale dividende maksma või mida kõike veel. No mis sa arvad, kummalt poolt siis homme tankid sisse sõidaks? No ülla, need ei ole ida poolt. Et mobiliseeritaks kohalikud väed, kes meil siin juba on ja need on lääne väed ja mobiliseeritaks nad mitte idavaenlase vastu, vaid meie endi vastu enne. Et seda on ka ajaloos ennem tehtud, on, ja, et siin nõukogude liitu mainiti.
on ju , et noh , Kaja Kallas , Eesti ei ole minu Eesti , on ju . sama asi ei ole Tsaari-Venemaa , Nõukogude Venemaa , seal tuleb need eraldused teha , on ju , ja vaadata lõppude lõpuks , kes kõige rohkem omasid maha nottis , on ju . et minu arust meie rahva selge vaenlane on praegu sisevaenlane , on ju . see on meie enda valitsev seltskond , on ju , ja siis need tagatubades kokkuleppeid sõlmivad mõlema või noh , mitte mõlema , vaid siis kõikide tipperakondade oportunistlikud poliitikud ja kui sealt veel edasi minna , siis lõppude lõpuks globalistlikud keskpankurid , on ju . tõmban korra hinge . Metsanduse ja need selles mõttes need asjad , mis siin Rumen mainis , ma olen nagu EKRE koha pealt nõus , EKRE-l on selles mõttes huvitav komme , et mille peale ma ise olen ka siin aastate jooksul nagu pahane olnud , et justkui räägitakse õiget asja , eks ole , aga räägitakse seda alati liiga hilja või siis , kui see on juba kohal . aga need kõige olulisemad ja kriitilised küsimused , mis meid , mida praegu tegelikult koostatakse presidendi kantseleis ja kus iganes seal pannakse neid eelnõusid kokku , mida teevad väga kõrgelt makstud ja väga targad juriidilised pead on ju , helged meeled , siis seda meile ette ei räägita , meid ei hoiatata . sageli on ka nii , et sa lõppude lõpuks leiad tagantjärgi , et seal on ka nii-öelda meie poiste allkirjad all , on ju . et see on minu jaoks nagu naljakas , et ta tagantjärgi tarkus on väga tore , aga ta ei hoiata meid kõige nagu ohtlikemate asjade eest , mis on ohuks ka meie kultuuri ja rahvuse säilimisele , on ju . siin on mingid keskkonnaprobleemid , siin on kliimaprobleemid , on ju , sellest ei räägita , ei räägita meile sellest , et iga hetk kohe vajutatakse nuppu ja meie majanduslik jätkusuutlikkus ongi igaveseks hävitatud , sest et digitaalvaluuta kasutusele võtmisega on meil nägemist , kontrolli ühiskonna kehtestamine , on ju , ja muud sellised asjad . noh , ja üritame me siis siit kuidagi oma rahvuse ja kultuuriga välja ja majandusega välja tulla või ? no väga long shot , ei usu nagu mina sellesse . ja jah , siis näiteks noorte siis poliitilistest ühinemistest või noh , liikumistest . et minu jaoks on naljakas ka see , et mis noh , omakorda siis kinnitab minu eelpool mainitud , et 12 aasta jooksul näiteks selline ühendus nagu Sinine Äratus ei suuda kasvada millekski suuremaks . see näitabki selgelt seda , et meil on ühiskonnas ka moraalikriis , meil on lapsevanematel puudub arusaam , puudub tahe , puudub võime kasvatada noori , kes tuleks sinna reaalse teotahtega , sest 12 aastat mingisugune seltskond toimetab , on ju , ja ükski noor sealt ei ole pildis või ei kanna juba , ei ole tema õlul mingit kandvat rolli , siis noh , minu jaoks on see nagu kurb , on ju . ja see ongi nadi , on ju , siis jäävadki meil nii-öelda see EKRE nagu , kelle kohta ma olen öelnud ka nagu pensionäride partei , on ju , et kui lähed kongressile , siis keskmine vanus on 50+ , on ju , ja alla 30-aastaseid lugesin ma kokku 3 tükki seal , mina ja siis 2 inimest , kes olid meediast , on ju . noh , tegelikult fotograafiaga seal , et selles mõttes on ka nagu naljakas asi , et või mis ei ole naljakas , see on väga tõsine , on ju . aga siis lähen siin järgmiste kommentaatorite juurde , siin korraks ütlen selle Maigile kommentaari , et vaata see jutt keskmisest palgast ja mingisugusest muust on täielik jama , et see , et 1500 , et noh , esiteks , et 1500-ga ära ei ela normaalne inimene , no elab küll , ma siin ei nõustu nagu , elab küll , väga okeilt elab ära , lihtsalt asi on selles , mina ei ole veel kohanud inimest , olen kohanud , okei , aga valdavas enamuses , kui ma küsin oma tuttavatelt , noortelt ja küsin , kuidas nende vanematel läheb ja mis tööd nad teevad ja palju nad palka saavad , siis fakt on see , et vabrikutöölised , teenindussektor , turismisektor , inimesed saavad kätte 6 eurot tunnis . ma olen selles skeenes kasvanud , on ju . 5 eurot , 6 eurot ööpalgana makstakse 9 eurot tunnis . no arvutage nüüd ise siis sealt täistöötundide arvuga see palk kätte , et on ju , ma tean , et inimesed saavad palka vahemikus 700 eurot kuni 1200 . ei ole juttu siin 1500-st saaks inimesed 1500 , ma arvan , oleks päris okei hakkama saada . noh , sõltub sellest ka , millise elustandardi sa endale seadnud oled , on ju . ja kui tähtis see Porsche ja tutik iPhone'i omamine sulle on . Kertu siin eelmises saates rääkis väga hästi , et elab vähema eest , saab hästi hakkama ja ruumi kokku tõmmata on nagu veel , on ju . Reformi omade sellest reforminoorte asjast ma räägiks ka seda , et see , kuidas nemad värbavad näiteks liikmeid ja ma arvan , siin Sinine Äratus nagu selgelt erineb selle koha pealt , et vaata , moraal on ka tähtis . Reforminoortel näiteks ei ole moraali . ma olen kohanud noori , küll endast nooremaid , enda vanuseid , kes on rääkinud , et kuidas noh , see reforminoored endale siis liikmeid värbavad , on , et kuulge , tulge siia , paneme pidu , näed , et seal on narko , on ju , ja seal on tasuta piletid üritustele , seal on sellised võimekused , millest ma ei tea , konservatiivne leer vist võib unistada , on ju , või ma arvan , Sinine Äratus näiteks . aga neil on need võimalused olemas , seal käiakse sellepärast , et saab hästi pidu panna , saab tasuta pidudele sisse , on ju , ja jagatakse veel kotike ka , on ju , ringi peale laiali , et noh ,
selge , 20 aastat , sellepärast seal ongi , on ju , ja sa ütled , sa näed neid juba koolis ja tulevad nagu justkui siis sloganlausetega , ega seal muud sisu ei olegi . Siis ma isiklikult ei tea , kumba rohkem vihata , kas noort LGBT aktivisti , kel süda on tegelikult hea , lihtsalt ta täna töötab vale leeri heaks oma ignorantsuses ja naiivsuses , on ju , aga tema siiras soov võrdsusele ja kõigele on hea või vihata rohkem konservatiivset pankurglobalisti , kes teda rahastab , on ju . sellepärast , et kui sa natuke mõtlema hakkad ja vaatad , kes selle kogu mängu juhib , siis sinna me omade järeldustega jõuame . Üks asi veel , miks ühiskonnas üldarusaamasi üldse ei ole . Me fokusseerime liialt selle spetsialisti ühiskonna peale . doktorikraad , kutsetase 8 , spetsialist mingisuguses väga kitsas valdkonnas , aga selle tulemus on see , et paratamatult üldarusaam kannatab . meil on väga kitsa valdkonna spetsialistid , noh , võivad sul istuda , arutada 3 tundi värvi keemilist koostist , on ju , aga üldarusaam näiteks majandusest ja ideoloogiast ja tänaste otsuste nii-öelda siis potentsiaalsetest tagajärgedest puudub täielikult . et seda me siin ise nagu siis ka rahastame ja viljeleme , on ju . Siis noh , üks jah , see , kes siis praegu see vaenlane lõppude lõpuks on , kas ida või lääs , on ju , kas ida , on ju , keda me siis lõpmata lõpuni kardame või lääs , kes tegelikult teeb meile sama , mida ida kunagi võiks teha , on ju . Need slaavi rahvad voolavad siia praegu nende suunistel , neid kvoote kehtestatakse meile lääne poolt praegu , on ju , ja see omakorda hävitab meie majandust , tuleb siia odav tööjõud sisse , meie mehed lähevad sinna-tänna mujale , jäävad töötuks , sellest siis omakorda kaob turvatunne , siis ei saa ju pere last tuua ja nii edasi , võtame lastetoetused ära , on ju , et noh , ei saagi kuskilt siit seda iibe kasvu ega sellist jätkusuutlikkust nagu tulla . Kertu rääkis , et noored võiks poliitikasse minna sirge seljaga , aga kuidas , kui isiksus ei ole , kasvatus ja ühiskond neid ei tooda , kus see arusaam , tarkus , tahtejõud ja nii edasi tulema nagu peaksid ? Me teeme praegu risti vastupidist . et eesti keel ja kultuuriruum , et noh , miks see oluline on ? See on sellepärast oluline , et esitage endale küsimus , kas sa saad paremat sushit supermarketist või spetsialiseerunud sushikohast , on ju , kas kohvi on parem Rimis või on kohvi parem õiges kohvikus ? sellepärast ongi oluline olla noh , nii-öelda siis tugev rahvusriik ja austada samas ka teisi tugevaid rahvusriike . see on meie unikaalne identiteet , see ei tähenda , et me teist sellepärast vihkama peame . moraalselt tuleb kõik asjad läbi katsuda , aga eesti keel ja kultuuriruum on meie alustala , see on meie vundament ja kui see läheb katki , siis läheb siin kõik katki . nii , Jürgen Ligi . Jürgen Ligi on selles mõttes legend , ma ütlen teile , et ärge pange pahaks , aga täielik legend , vaata , temaga on vähemalt asi selge . Jürgen Ligi räägib ja mina räägin ja rahvas saab selgelt kuulata ja otsustada , on ju . nii , aga enamik reformierakondlasi , Michali sugused ja niisugused sigudikud nagu see Jüri Ratas , on ju , vaata nemad mängivad seda mitme persega mängu , aga Ligiga on selge , ta ongi tõbras ja siis on mingisugune seltskond , kes selliseid tõpraid räigelt millegipärast fännab , on ju . aga vähemalt on leerid selged , ta ei nagu ei peida oma olemust , ta on seda korduvalt meile demonstreerinud , küll kraanikausi ääres , on ju , ja küll seal komisjoni istungitel , ta ongi jälkus , aga vähemalt on see meile selgeks tehtud ja selles mõttes aitäh talle . ja ühesõnaga ma lõpetan sellega siis , et see noort , kui siin on noori , kes seda vaatavad praegu ja lapsevanemaid , see on minu selline ränd siis olnud siin ja vabandust selle pärast , et pikalt sõna võtsin , aga see sõnum noortele ja lapsevanematele ennekõike on see . Teie olete need vanemad praegu , seda saadet siin ei kuula praegu noor , mingisugune 10-aastane , 12-15-aastane ei kuula seda saadet , seda kuulab võib-olla poliitilist areeni vaikselt äärealad natuke jälgiv , analüüsiv , oma arusaamasi formuleeriv noor või tema tõenäoliselt pigem tema ema või isa , eks ole , või onu või tädi , mis iganes . Teie võtke siit kaasa see ja meie ja teie olete need , kes peavad oma selja sirgu lööma , mitte need noored , nad ei saa selga sirgu lüüa , kui kodus on argpüksus . kodust peab see tulema , leidke endas julgus ja sirge seltsus astuda vastu sellele jamale , mis koolist õpetatakse . astuda vastu sellele jamale , mis TikTokist ja sotsiaalmeediast õpetatakse , on ju . meil ei ole täna julgust oma lastelt mobiiltelefoni ära võtta , on ju . noh , see on suurim mure , see äkki hakkab karjuma . no vaata , siis on väga ignorantne tahta , et siin ka majanduslikult paremaks läheks ja siis on väga ignorantne meiesugusel väiksel rahval arvata , et me üldse paremat väärime . ei vääri , me saame täna täpselt seda , mida me väärime , nii et peeglisse on aeg vaadata . aitäh . mul oleks ainult kaks kommentaari , et
Elvis rääkis, et Eesti ei saa niikuinii midagi iseseisvalt otsustada, et näidake mulle seda erakonda või poliitilist jõudu, kes suudab Eestis midagi iseseisvalt teha ja Eestile seda tulevikku rajada. Mina arvan, et see on tegelikult võimalik ja seda saab teha sel juhul, kui on selleks piisavalt julgust, piisavalt enesekindlust, piisavalt tarkust ja selge rahvuslik maailmavaade. Aga mul ei ole mõtet hakata tõestama, et meil nüüd see plaan on olemas ja et see meie plaan töötab, sest seda saab ainult ühel viisil tõestada, et see tuleb ära teha, eks ole. Ehk siis ma saan ainult öelda, et antke meile see võimalus ja erakond Eesti rahvuslased ja konservatiivid näitavad, et meil on see plaan ja meil on see tee. Aga ülejäänust ainult üks asi, milles ma ei ole Elvisega nõus, on see, et sa ütlesid, et meie kõige suurem vaenlane on sisevaenlane. Ma ei ole sellega nõus sellepärast, et just minu mõelest meie riigi ja rahva välisvaenlased tahavad alati meie rahvast oma vahel tülli ajada selleks, et me ei suudaks ühiselt tegutseda, oma rahvuslikku teadvust oma vahel ühendada ja näha teist rahvuskaaslast enda kõrval, mida meil tegelikult on vaja selleks, et ühe rahvane ja rahvusena uuesti järgata. Et meie ka uues erakonnas selline üks visioon ja vaade, mille poolest ma arvan, et me ka tegelikult EKRE-st erineme, nagu varem küsimus oli, on see, et meie jaoks meie rahvuskaaslased ei ole vaenlased. Meil on selline rahvusterviku nägemus Eestist, kus kõige tähtsam ikkagi on see, et me suudame teha koostööd ja kuulata ära erinevad arvamused. Et me ei pea vastandama selle järgi, et sina oled EKRE valija, aga sina oled Reformierakonna valija, et teie pärast ongi meie riik nii halvas kohas, kui ta praegu on. Me ei peaks mitte ühtegi sellist gruppi oma kaasmaalasi niimoodi vaatama. See on see. Ei, selle koha pealt ma olen nõus ja ma arvan, et siin pigem oligi vasturääkivus. Sisevaenlane, ei sisevaenlane on, minu hinnangul jah, on sisevaenlane. Miks? Sa ütlesid õigesti, et pigem on välisvaenlane. Aga sisevaenlase agent, olgu ta kes taes, on ta isik või on ta moodu formuleerunud mingisuguseks grupeeringuks, on ja, kes aitab välisvaenlase ideed siin läbi viia ja seda agendat kehtestada, see ongi see vaenlane ja hetkel on ta siin sees. Infiltrandina. Reformierakondlasest sõpra ma ei saagi vihata, sest on selline ütlus, et ütle mulle, kuidas ma saan teda vihata, kui ma tean, kuidas teda mürgitatud on. Aga siis ongi see, et me ei peaks neid vaatama kui vaenlasi sel juhul. Ütleme, et Reformierakonna valijad on need, kes seda võimaldavad. Me ei tohiks siis neid kutsuda mitte sisevaenlasteks, vaid just nimelt vaatama neid pigem kui eks ideele läinud sõpru. Et see on see hästi oluline asi, ma arvan, milles... Kui me räägime valijast, siis jah, kui me räägime valijast, mitte erakonnast endast. Aitäh! Annaksid edasi siis Andres Raidile. Palun! Noh, siit on keeruline midagi veel juurde öelda. Siin on lahatud seda nii ja teistpidi. Eks kõigil ole õigus. Aga ma paar momenti kriipsutakse lihtsalt alla. Ruben tõi välja ühe fundamentaalse aluse või põhimõtte. Kui ta ütles seda, et sinine äratus loodi alt üles. Ehk tulid kokku inimesed omal initsiatiivil ja tegid midagi ja panid kuskil õla alla või korraldasid midagi. See on ainulaadne. Sellepärast, et reeglina korraldatakse kõiki neid asju ülevalt alla. Ja siin on üks niisugune põhimõtteline vahe selles mõttes, et ühel juhul, kui sa ise organiseerud, sa oled subjekt, teisel puhul oled objekt, manipulatsiooni objekt. Ehk siis, ühel puhul oled sa haamer, teisel puhul oled nael. Ühel puhul teed ise ja teisel puhul tehakse sinuga. Nüüd rollide valik, kes olla tahad. Ja tundub, no, laias laastus, utreerides natukene muidugi, tundub, mul, ma ei tea, üha rohkem hakkab tunduma,
et Eestis ei olegi ei parem ega vasakpoolseid, on ülemised ja alumised. Ja see kõik, see meenutab sellist affe täis olevat puud, kus alumistele affidele paistavad ülemiste paljad tagumikud ja ülemistele paistab omakorda all istuvate rõõmsad näod, vaatamata sellele, mis sealt ülevalt neile all, no, kaela pudeneb. Kuidagi niimoodi. Kuidas moodustatakse need noorte organisatsioonid? Kas mingisuguse võimekus alusel? Jaa, päris kindlasti. Aga see võimekus on hoopis teistsugune. See ei avaldu iseseisvast mõtlemises, mõtestamises, mingisuguses sünteesi või analüüsivõimes. Ei, see järgneb, see on ainult kuulekus, isegi mitte lojaalsus, vaid kuulekus ja allumine. See on niivõrd hull fenomen. Ja siis need kasvatavad omakorda täpselt samasuguse põlvkonna peale. Nad välistavad igasugused inimesed enda ümber, kes hakkavad esitama küsimusi, kes püüavad midagi kuskil tegelikult muuta, kellel on ka mingisugune oma mõtlemine peas, muide mõtlemise koha pealt. Eesti Vabariigis tehakse, ma ei tea, mitukümmend aastat juba pidevalt õppekavasid. Mitte midagi ei ole tänase päevani kahjuks välja tulnud. Aga neil on üks omadus kõikidele, mida siiamaani tehtud on. Ma räägin nüüd uuest Eesti Vabariigist. Kõik nad arendavad, katsetavad ja teevad ja teevad ja teevad ja rõhuvad õnne tundele ja ei tea millele veel. Ainult üks sõna on, mida nendes üheski õppekavas ette nähtud ei ole, ja see on mõtlemine. Targaks ei saada õppides, vaid mõeldes ja mõtestades. Sa võid õppida ükskõik kui palju. Kõppel vastu ei võta, aru ei saa, teha ei oska, lahterdada ei oska, ei oska ei piiritleda ega määratleda, see kõik puudub. Mõelda oleks tarvis, aga seda tegevust ei ole meil üheski õppega vasette nähtud. See iseseisev mõtlemine, see meil on pandud selles mõttes negatiivne selektsioon tööle. No, noored. No, igasugune andekas, päriselt andekas ja aktiivne noor kujutab praegustes tingimustes endast ohumärki kõikidele, kes eespool on. Sellest tuleb lahti saada, vastupidi, tuleb võtta mingisugune juhm, tuleb võtta asemele, kes täidab sõna lausumata igasuguseid korraldusi. Ja nüüd vaadake, mis sellest kõigest välja on tulnud. Need eilised plakatikleepija, kes ei ole ise teinud kunagi mitte midagi, nad ei ole mõelnud midagi kunagi välja, võib-olla mõne sigaduse ainult. Nemad on järsku hakanud juhtima mingisuguseid riiginõukogusid, riiklike ettevõtete nõukogusid ja siis öeldakse, et riiklik ettevõtte ei saa hakkama, riik on halb peremes, ei ole, lihtsalt juhmid on lastud asjakallale. Ja mingist asendist või mingisugusest straadist alates tekib ka muide üks ülimalt meeldiv tunne ja see on karistamatuse tunne. Kõike lubatavuse ja karistamatuse tunne. Sa võid ükskõik mida teha, valesti teha või hoopis tegemata jätta. Mis juhtub? Mitte midagi ei juhtu. Lähen tagasi riigikokku? Ei, lähen ministriks. Nüüd ma lähen teiseks ministriks, ma lähen hoopis sinna, juhatan seda, juhatan kolmandat. Aga kui ma seal nomenklatuuris, partei nomenklatuuris juba olen, siis ma olen sinna nagu otsekohe liimitud. Muide, nõukogude ajal ei olnud see asi võimalik. Ka partei sorvo kätte jäid mingisuguse asja kuskilt koju tassisid, mingisuguse sigaduse korraldasid. Tuli partei komitee kokku ja võisid saada. Võisid ka kinni muide minna, täiesti uljalt. Rääkimata sellest, et Volga hommikul järgi ei tulnud, Keila juba suvilasse enam ei viinud, keskomitee puhvetisse Malborot ostma enam ei pääsenud ja nii edasi, nii edasi. Need on kõik, see tähendab, see on üks tohutu probleemide pundar. Muide, probleem on ka üks niisugune asi, mille määratust, vaata kui palju on meil igasugused probleemsaateid ja mis on probleem ja igal pool räägitakse mingist probleemist. Nüüd küsid kellegi, et mis asi see probleem selline on? No, see on. Ja tuleb välja, et see on kas vastik küsimus, millele ei taha vastata, ei oska vastata, raske küsimus,
mida tuleb üldse noh eirata. Küsida, mis kell on, võttis taskust kraadiklaasi ja ütles teisipäev. Mõne jaoks on see asi probleem, aga mõne jaoks ei ole. See, et on keegi juhm saanud ametikohale, palun väga. Kinnisvaramaakler ehitab praegu aatami elektrijaama ja nõuab, et maksaks selle kinni. Ma räägin praegu Sandor Liivest näiteks. Eesti Energia nõukogus on inimesed, kellest mitte ükski ei tea Oomi seadust. Mitte ükski. Riiklikud ettevõtted. Omniva. Ta laieneb ei tea kuhu. Pärsiasse või. Noh, ma praegu ütlen lihtsalt kuskile. Ta laieneb kogu aeg. Ja kogu aeg nõuab raha juurde. Huvitav, kuidas eraettevõtted saavad hakkama. Kirjad toimivad, pakid käivad kõik ja keegi ei küsi, ega saa ka loomulikult mingisuguseid rahasid. Aga jälle vaatad, kuskil eesotsas on mingisugune inimene, millega ta varem silma on paistnud, mitte millegiga. Selles mõttes on ka need vanad, need kommunistliku partei karastusega mõned väga ärksad inimesed tegelikult. No võtke või Siim Kallas. Vaieldamatult tark, särav, intelligentne, no kõik ülivõrdes, ainult orientatsioon vale, kõike see neid oskusi ei kasutanud ta ühiskonna arenguks, vaid veebfondiks 10 miljonit ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja perekondlikud traditsioonid on jätkunud selles mõttes. Aga sellised säravad isiksused, neile annad isegi midagi andeks. Siis no, enam ei sära ka midagi. Ja me oleme jõudnud olukorda ühiskonda, neid noorte organisatsioone eriti silmas pidades, kus lihvitakse meil telliseid ja purustatakse briljante. Nii et, no nii palju minu poolt. Nii, täna räägitud nii kui nii palju juba. Aitäh sulle, Andres. Harri, olen jõudnud mõtteid koguda selle aja jooksul. Ja, eks ikka, jah. Loomulikult, aga mis see nii pikalt ikka rääkida. Saade on juba isenesest juba päris pikk ja meid kõik on palju. Ja vaadake, unistamine ei ole tervisele kahjulik. Unistada võib, loota võib, et saab midagi muuta, saab midagi teha, saab midagi paremaks teha. Tegelikult on asi selles, et nii nagu ütlevad klassikud, et hilja peremes, hilja. Me oleme võtnud endale või kui me ei ole isegi võtnud, meil on pandud teatud kohustused ja me oleme astunud organisatsioonidesse, mille eesmärgid on tähtsamad kui meie rahvuslik enesemääramine või ühtekuulus. Mäletan, me rääksime juba ammu sellest, et kui me olime vähemalt Nõukogude Liidu ajal oli passis rahvus, et me olime eestlased, eks? Nii kui me läksime Euroopa Liitu, siis kadus selline mõiste ära nagu eestlane, kui rahvus, kui selline. Ja tegelikult, kas asi on üldse kultuuris või kultuuriruumis, eks, et millele me nüüd väga palju ju rõhku pöörame. Sellepärast, et tegelikult ju kogu lääne maailma edu, see rikkus, mille poole me ka ise kõik nüüd päevas päeva püüdleme, on ju tegelikult alguse saanud ja tugineb koloniaalpoliitikale. Ja seda, mis meie oma kaasmaalased, need nii nimetud ütleme, väljama mõjuagendid täna Eestis ellu viivad, on tegelikult ju sõna otses mõttes koloniaalpoliitika kõige ehedav ilming. Alates fosforiidist, lõpetades kõigist muust, mida siit Eestis saaks võtta või välja viia. Ja loomulikult peasid meil omal tootmist ei ole. Juba maast madalast olid kõik toetus skeemid sellised, et sulle pakuti pehmeid väärtusi, pehmeid toetusi, kuid seda, kui sa tahtsid endale soetada mingit tehnoloogiat, et üritada midagi toota ja pakkuda siis lääne poole konkurentsi, siis selliseid toetusmeetmeid praktiliselt omal ajal eksisteeri. Ma räägin seda, kui täielik praktik, kes on kogu selle tsirkuse ju taasvise seisumisääst läbi käinud ja vaadanud. Ja jumala eest, ma ei poolda absoluutselt mitte mingisugust Venemaad, ma ei poolda mitte mingisugust Ameerika diktaati siin Eestis. Ma olen täiesti rahvuslikult meelestatud inimene ja aga mul on ainult üks ikka retooriline küsimus, et siis kui Eesti sai iseseisvaks ja hakkasime Euroopa Liitu minema ja kas te tegelikult teate või kas te mäletate, mida pakkus Moskva, Venema pakkus Eestile? Millist koostööd ta pakkus? Ja kui me sellest kõigest keeldusime ja saatsime nad puu taha, siis muidugi laiutasid nad käsi ja ütlesid, et
see on otsene tsitaat , et jumala eest , tehke , mida tahate , elage , kuidas tahate , see on teie asi , teil on oma riik . ainuke asi on see , et ise keerate oma riigi tuksi , et ei oska oma riigiga tegelikult mitte midagi peale hakata . ja need olid prohvetlikud sõnad Putini suust ja täpselt nii see tegelikult on ka läinud . ja tegelikult oleme ka ausad , meie ei ole ju Venemaa jaoks mitte keegi , Venemaal ei ole meid mitte mingil juhul vaja . tal on omal kõik asjad olemas ja ainult , et läänemaailmal on vaja seda Venemaad ja Venemaa rikkusi kätte saada ja kui nüüd me räägime sellest samast sõjast , mis Euroopas on , siis no olge ausad . paljud Euroopa riigid suudavad oma elu korraldada niimoodi , et seal on mitmed rahvused , saavad suurepäraselt hakkama . Šveitsid , Hollandid ja kasvõi meie põhjanaabrid , soomlased , kus on ka rootslased . no kujutage nüüd ette olukorda , kus üks rahvus hakkaks , üritaks kõige räigemate meetoditega teise üle domineerima hakata ja ütleks näiteks niimoodi , et kasvõi Šveitsis , et prantslased ütlevad , et kõik itaallased tuleb ära tappa , üles puua , riigist välja ajada . kas teile , noh , tundub see asi natukene kohtlane , eks ju ? aga Ukrainas täpselt ju niimoodi juhtus ja mina olen ütelnud täiesti nahaalselt , et nad tellisid muusika , mille järgi nad täna ise tantsivad . ja mis on Eesti jaoks minu meelest , tuginedes sotsiaalsele kogemusele , me ei vaja NATO-t , me ei vaja Euroopa Liitu . Eesti kõige kõvem ja tugevam relv ei ole need laskemoona hunnikud , mida siin ostma tahetakse hakata . kõige tugevam Eesti relv oleks diplomaatia olnud . aga täna on tõesti jah , nii nagu klassikud ütlevad , et hilja peremees , hilja peremees . võib-olla me peaksime hoopis vaatama teiste liitude poole , kui mitte Euroopa Liidu poole . me peaksime sinna , kus on täna India , kus on täna Araabia maad , kus on täna Venemaa , kus on täna Hiina , kus on vist üle 30 riigi täna on juba koondunud ja see on majanduslik ühendus ja kõige naljakam selle juures on see , et kõikide nende riikide majandus läheb ülesmäge . ja kui meil majandus läheb juba ma ei tea mitmendat kvartalit allamäge , siis võite kindlad olla , et kõik need unistused rahvuslikust taassünnist , ärkamisest , mis iganes , mitte midagi ei tööta  see on utoopia ja tõesti noh , unistada võib ja see ei ole üldse kahjulik , aga kuna me räägime nüüd eestlasest ja eesti rahvusest , vot siis ma soovitan teile , et minge näiteks Lõuna-Eestisse , minge Karksi kirikusse , tead , see on niisugune viltuse torniga niisugune vahva kirik , aga sinna on kirjutatud seina peale pika stendi peal , vähemalt kui mina käisin , siis oli kohalik ajalugu ja selle ajaloos oli ilusti kirjutatud , et tulid lätlased  tapsid , röövisid , vägistasid , tulid poolakad , tapsid , röövisid , vägistasid , tulid rootslased , tulid sakslased , tulid venelased . tähendab , me oleme kõik nagu parasjagu nagu ühed kirjud koerad ja võib-olla ütelda tänu sellele , et meis ongi nii paljude erinevate rahvaste geneetikat segatud , siis segaverelised transid pidid olemegi kõige tugevamad ja kõige elujõulisemad . võib-olla seesama ongi see meie eestluse fenomen , et me oleme väga paljudest rahvastest kokku miksitud  sellepärast , et no jumala eest , näidake mulle puhast eestlast . no see on jah , me võime rääkida trotsi pärast seda keelt , me võime öelda , et meil on oma kultuur , me hindame ühte , teist ega kolmandat , aga teist me peame vaatama seda , et seda ideoloogiat , millega meid Vene poolelt kogu aeg hirmutatakse , seda ideoloogiat täna ei ole . seda ei ole , eks seda ei eksisteeri , see on täpselt samasugune kapitalism , seal ei ole enam seda ideoloogiat , kus diviisiks olid kõige maade proletaarlased , ühinege , kuidas maa kuulus riigile , kuidas inimese ekspluateerimine teise inimese poolt oli kriminaalkorras karistatav , kui ei räägitud enam mittetöisest tulust , selliseid asju ei eksisteeri . ja kui selline suur ja rumal ja rikas naaber pakub sulle võimaluse koostööks ja meie lihtsalt keerame sinna selja , siis noh , küsin täitsa retooriliselt , ei toeta venelast , küsin retooriliselt , mida siis ta nüüd peale taasiseseisvumist üldse Eestile halba tegi ? ta sünkroniseeris meie elektrit , me saime odavat gaasi , me saime väetisi , me saime väga palju asju sealt . me jõudsime kätte , raiusime ise kõik need juured katki ja nüüd terve meie majandus kiratseb ja majandus on kõige alus . majanduse toimetulek on ka meie rahvuse eksistentsiaalne ääretult oluline komponent . ja kui me võtame selle , viskame lihtsalt , siis on noh , tulemus on ette teada ja loomulikult tulevad siia sisse võõrad inimesed ,
sellepärast , et see maailm , kuhu meie oleme oma palge pööranud ja tagumikku Venemaa poole , siis on ju praktiliselt needsamad immigrandid , mis Euroopasse tulevad , ei ole ju täna mitte midagi muud kui aastasadade pikkune koloniaalpoliitika . Need on need viljad , mida siis tänane Euroopa praktiliselt ju naudib . nii et ma ei tea . tuleks mõelda võib-olla hoopis teistmoodi , hoopis ratsionaalsemalt , hoopis kardinaalsemalt . aga niikaua , kui eksisteerib Eestis e-valimine , siis võite rääkida oma konservatiivsusest või ükskõik millest , mitte midagi ei juhtu , sellepärast et alati tulevad võimule just täpselt need , kelle käes on või kelle kontrolli all on esiteks sunniaparaat , kelle käes on riigieelarve ja kelle käes on informatsioonikanalid . ja niikaua , kui see süsteem on selline , niikaua me võime ainult koha peal istuda ja hambaid kiristada . aitäh . ma vastaks lühidalt , kuna ma näen , et saateaeg hakkab täis saama . aga Harri küsis , et kas on selliseid näiteid , kus üks rahvus hakkab teiste üle domineerima ja neid oma maalt välja juurima , et tõepoolest suure põlisrahvaste poolehoidjana ma tean ka selliseid näiteid päris palju ja et kõige selgemad näited on meie soome-ugri sugulasrahvad Venemaal , kelle venestamine on juba mitu sajandit olnud Vene impeeriumi poliitika ja see jätkub tänase päevani , kui suletakse nende omakeelset haridust , nende rahvaste , rahvuslike aktiviste , kultuuritegelasi vangistatakse ja need rahvad jäävad oma põlisel maal vähemusse selle tõttu , et industrialiseerimise käigus siis suurem domineerivam rahvas ujutab üle nende maa oma numbritega ja ma vaidlen sulle selles suhtes vastu , ma olen otseselt seotud ise kultuuri , Eesti kultuuriseltsidega ja ma tean väga palju informatsiooni kultuuriseltsidest , Eesti kultuuriseltsidest Venemaal , Krimmis , igal pool , et inimesed käivad külas ja me suhtleme pidevalt . ma ei räägi Eesti kultuuriseltsidest , ma räägin udmurtidest , ma räägin maridest , ma räägin komidest , vepslastest , isuritest . aga miks eestlasi ei represseeri , tekib küsimus . ja kui selline represseerimine on , see on , ütleme ainult kohalikul tasandil . riigivõim , tsentraliseeritud riigivõim igal juhul toetab rahvuskultuure . vabandust , kas ma saan vastata sellele ? ja palun . et nende rahvaste rahvaarv oma põlisel maal ei ole olnud kunagi nii madal , kui see on praegu , olles Venemaa Föderatsiooni koosseisus . nominaalselt on . rahvaarv ei ole Vene Föderatsiooni koosseisus ja meie rahvaarv täpselt samuti . Kas ma saan seletada ? no aga miks , miks siis meie oma langeb ? miks ? sinine äratus , miks ta langeb siis ? me ei ole Vene koosseisus . kas ma praegu vastan küsimusele ? anna tuld . ja . või kas saatejuht ? ja , Robert vastab . ja hästi , hästi . et kui me tahame lihtsalt näha , mis saatus ootab neid rahvaid , kes Venemaa koosseisus oma iseseisvuse kaotavad , siis tasub vaadata , kuidas on vähemusse jäänud oma kodumaal marid , udmurdid , komid , vepslased , isurid , mordvalased , ersad , moksad ja nii edasi . et see saatus ootaks ka meid , kui Eesti rahvas ei oleks 1000 aastat oma idapiiri kaitsnud . ja just selle tõttu tuleb meil tunnistada reaalsust nii lääne kui ida suunal . mõlemalt poolt ähvardab meid oht ja me ei tohi hakata ühte teisele eelistama või tegema seda valikut ja kõrvale lükkama täiesti oma usu sellesse , et meie ise ka suudame ühe rahvusena oma tulevikku määrata . kui me selle kõrvale lükkame , kui me selle unustame , siis see ongi see , mida meie vaenlased kõige rohkem ootavad ja just sellepärast me peame olema visad ja püsima enesekindlana ühe rahvana omal maal . see ongi minu peamine sõnum . sa unustad ära selle , et väidetavalt meie rahvuskangelane Lembitu kutsus isegi Vürstenskoi appi Tartu linna kaitsma ristirüütlite vastu . noh , päris nii üheselt me seda võtta ei saa ,
et juba Liivi sõja ajal venelased käisid siin tapmas, röövimas ja vägistamas. Ja selle näitega on üks probleem veel, ma lihtsalt ütlen ära, see on umbes sama nagu tuua näitena seda, et meil võrokesed ja setud ja saarlased ja muud sellised karjalased jäävad siin vähemust, jäävad ju jah, aga me ei üle valitse Venema praegu, et mida Lembitu suuremaks jääb rüüstas Tallinn. ka Pühkva linna aastal 1210, et seda ei tasu ka unustada. Loomulikult Lembitu ongi eeskuju, kuidas Eestit tuleb kaitsta vaenlaste vastu igast ilmakaarest. Noh, aga Ameerikas on ju ka indiaanlased ära hävitatud, kuigi on suur liberaalne demokraatlik ühiskond, kus kõigil peaksid olema võrdsed võimalused. Nii et noh, need jõujooned ulatavad ju meile täpselt samamoodi. Mingit vahet ju ei ole. Meie asi ongi hoida ära indiaanlaste saatus. Me ei tohi muutuda kolooniaks ühelegi suurriigile. Me See ei on... saa eelistada ei Venemaad, Hiinat, USA-dega ühtegi teist globaalset suurvõimu. Sul on õigus. Me oleme 100% sinuga nõus. Aga milline on see reaalne plaan, mis seda tegelikult võimaldaks tänases ühiskonnas teha, jättes kõrvale ohkimise ja jättes kõrvale ajaloo, olles täna sellises kohas, kus me oleme siin riigis, mida siis me peaksime praktiliselt tegema? Kui 50% on muulasi, keda te absoluutselt ei tunnista, kui kes poliitikas oleks ainult vaja ka nende hääli. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, väga paljud nende hulgast on palju suuremad Eesti patrioordid kui eestlane ise, kes vaatab praegu rahuliku südamega lääne poole. Ja ta ei anna konservatiividele häält, sest et tema maailmavaade ja tema ajud on liberalismist läbi pestud. Mida siis teha? Sa saad ainult siis poliitilist võimu, sest ainult sinu kapital on rahva toetus. Terve Eesti rahva toetus, kes saab käia hääletamus. Aga te praktiliselt ju tahate seda elimineerida. Mulle tundub, et me oleme saatejuhilt täiesti selle saate teema nüüd kaperdanud, aga ma vastan hästi lühidalt konkreetsele küsimusele, et mis konkreetne geopoliitiline plaan siis on, et kuidas Eesti saab iseseisev olla ida ja lääne vahel. See on see, mis ma tõin alguses ka välja, et Ida-Euroopa riikide omavaheline koostöö, väike riikide koostöö, kus on hulgas nii Baltimaad, Poola, Ukraina, Ungari, Tšehhi, Slovakia ja nii edasi. Ja meie peame oma ühised huvid kõigepealt suutma ühe laua taga ära lahendada ja oma ühist saatust siis kõigi suurvõimude vastu kaitsma ja suunama oma tulevikku. Et tegelikult see plaan on olemas ja see on ka meie erakonna põhimõtete hulgas. Selle plaani nimi on Intermarium, et seda saate uurida edasi, kui huvi on. Aitäh. Mul on Ruubenile ka üks küsimus, et millal sinine äratus võtab ennast kokku ja koondab rahva täpselt samamoodi nagu tõrviku rongkäigul, aga fosforiidi kaevanduste vastu tõrvikutega? See on väga hea küsimus, et seda eelkõige, mis puudutab sinise äratuse enda tegevust, siis pead pöörduma praeguste juhtide poole. Mina olen seal lihtsalt asutajaliikmena, annan nõu ja loomulikult ka kutsun üles tõesti fosforiidi kaevandust vastu protesteerima, sest et kui seda plaani Eesti keskkonna hävitamiseks tahetakse teha jälle rahvast üle sõites, siis loomulikult iga Eesti rahvuslane, iga eestlane, kes oma kodaniku õigusi tähtsaks peab, peaks ka selle vastu seisma ja kutsun ühe väiksema sammuna kõiki üles liituma Facebooki gruppiga Ei fosforiidile, kus ma ise olen üks gruppi asutajaid, et nii erakonna kui ka laiemalt erinevate rahvuslike liikumiste organisatsioonide tasandil see töö käib, et ikkagi rahvas ütleks oma sõna sekka plaanitavate fosforiidi kaevanduste teemal. No just täpselt, sest fosforiidi kaevandus, see kätkeb ju tervet Eestit, see mõjutab tervet Eestit. Kogu Eesti jääb ju ilma veeta sisuliselt ja me ei räägi ainult joogiveest. Meil on, inimesed tahavad kasta oma kurke ja kasvõi klossetti potti.
noh , kõigil on ju veega WC-d on ju juba eramajades , kus tuleb kaevus , tuleb ju vesi sinna sisse . kui kaevud on tühjad , siis me lähme jälle tagasi kuivkäimlate peale . et noh , tegelikult vesi ongi kõik , me oleme , kõik oleme vee peal , täpselt nagu kõik on elektri peal , et noh , mugavus maksab paraku , et kui meil vesi kaob ära , siis peale seda kaevandust , kui kõik on kadunud , noh . aga selge , võtame siit saate ilusti kokku , et eestiees.com ootab sisuloojaid , kontakt@eestiees.com . MTÜ Konservatiivne Eesti ootab kõnesid toetustelefonile 9999 kõnehinnaks 10 eurot võitluseks e-valimiste vastu . veebiraadio tegevust saab toetada rahalise panuse Konservatiivne Motiskleia OÜ kontole EE92770077100683 selgitusega annetus . aitäh , kallid sõbrad , et meid kuulasite , järgmine kord taas teiega , siis juba uute teemadega . saade kuulatav Kagu- ja Nõmme raadios ning Youtube'i kanalis Konservatiivne Motiskleja . kindlasti külastage ka meie Patreoni fännilehte patreon.com/veebiraadio . kõike head ja nägemist . kohtumiseni . nägemist . aitäh kõigile . tänud ja jõudu . saate tõi teieni toidulisand hästi . 14,5 miljonit piimhappebakterit teie kõhu heaks . kiire leevendus kõrvetistele ja gaasivaludele . kuulasite veebiraadiot . külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestiest.com .